Saudara pendengar atau penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, meminta cerita pertarungan di hutan Garut. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal sampai akhir dengan sebuah cerita pertarungan di hutan Garut. Selamat menyaksikan. Limbah kali ya, limbah. Nggak bisa ngomong sih. Pegagu. Oh, dasar limbah. Ada yang buat tuh bang. Oh, waduh, buat yayasan. Ya. Isap dulu ah. Rokok baru dok. Kalau nggak salah ini rokok keluaran Onion Bool. Bool ini rokok baru. Union Bool. Hah? Apa? On Bool. Gua mau belakangannya aja bool. Enak dok, bener dok. Rasa mentolnya berasa bener ini rokok. Oh, masih di tangan. Iya, iya. Enak dok. Dari kawan kita Betawi Cengklong, rokok cap Bang Riko SBR. Iya. Iya, kawan dok. Bunyinya begitu. Bunyinya cakep ini rokok. Oh, Bang Sahrul. Oh, Bang Empe. Jari 2000 aku kumpulin aja banyak. Ini gua yang geblak apa yang PA ini? Temen mah banyak bener dok, ada kondangan, ada Bang Empe, ada SBR, Bang Riko, atau ngasih di sini mah nggak ada yayasan, nggak ada, nggak boleh. Iya, itu harum, harum, harum. Kalau cair mah nggak harum. Kantongin dok, Bang Sahrul. Iya, tuh Bunda Ki. Nyariin anaknya. Gua kira mau ngasih duit dok, menonton. Ucapin dok. Iya. Oh, Pak Haji Ali belum yang dari Cengkareng. Pemberian teman kecil besarnya kita nikmatin. Betul. Oh, Pak Haji Ali. Oh. Haji Ali dok yang punya Cengkareng. Iya. Ucapin alhamdulillah wa bi syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Kalau ada Fajr Tulus Kusnadi tambahin lagi lah. Iya. Atau buat modal ikan masa 50.000. Beli ikan lundu. Kantongin ucapin Pak Haji. Makasih biar sehat. Iya, banyak dok temen rekan kampung Blingbing dok. Yang namanya kampung Blingbing, bapak lurahnya aja bijak dok. Matuk, bapak lurah Haji Mas Kota EJSSE. Dok, orang yang bijaksana dok sama masyarakatnya, apapun segala keinginan masyarakat dipenuhin dok. Betul. Dok, teman sekelas dok sama gua dok. Bapak Lurah Haji Mas Kota. Oh, teman PKLB. Oh. Oh, nanya Pak keluar apa besok? Iya, emang gua tipak. Waduh. Bener dok, kawan mah banyak cuma nanya Pakong keluar apa. Lah bingung gua. Kalau gua tahu mah gua pasanginnya 2 juta. Lah Pakong harum, harum. Kantongin dulu ah. PKLB bener. Mandor Narmat yang punya Tanjung Burung. Iya. Pencinta kesenian lenong Betawi. Loh, humas. Tahu lu humas? Iya. Hubungan masyarakat, penghubung, penghubung menyampaikan sesuatu. Kembali lagi dok, ya. Yang namanya orang Blingbing banyak. Benar. Gua kata jangan ngilu, ngilu. Ya, kalau dari siang kata Mas Heble, Mas Heble. Siapa yang Mas Heble kata? Mas Heble belum datang. Ini kata dia. Kenal aja orangnya mbak. CS, halo coy. Iya, kamu nanya, bertanya-tanya. Ya, yang namanya Mat Ceplek, guyon humor sudah pekerjaan Mat Ceplek. Yang namanya Mat Ceplek sekarang dok jawara, jagoan di bagian hutan Garut. Iya, lo tahu? Yang namanya gue ikut Bang Bosek, hijrah ke hutan, gara-gara lantaran calon. Calon apa tuh? Calon kepala desa. Oh, gua iya. Jadi pendukung kader Sama kawan gua. Bener bener. Kagak naik. Siapa tuh kagak naik? Itu abang gua Bang Asmat. Bang Asmat. Bang Bose. Bang Bose. Iya. Atau calon orang-orang ngasih 200, dia mah 20.000. Atau bagaimana mau naik? Atau gua jadi kadernya bingung. Yang naik abangnya dok. Iya. Sugiono. Oh, abangnya. Menjadi kepala desa. Daerah Garut. Daerah Garut. Iya. Makanya di sini gua juga belum senang atas kekalahan Bang Bose. Iya. Lah iya. HP tinggal di hutan, gua ngikutin dia jejak, gua tinggal bini gua dok. Karena bini gua ku saking sayang. Setia kawan. Setia kawan. Iya. Bini gua tinggal dok. Iya. Di rumah sendiri mungkin berdua sama cucu gua. Iya. Iya, bini gua dok. Pas begitu gua suruh hemat, irit. Dia bener ngirit dok. Bener. Tuh, lah bini gua mau pergi ke hutan. Nih gua tinggalin duit sekian. Iya. Bener dok, irit. Irit. Bini gua kan kedoyanan ikan bandeng. Iya. Ikan bandeng kan selalu di presto. Iya. Dagingnya lunak, tulangnya empuk. Iya. Pas begitu makan boset dok. Kalau misal kata kucing jangan nungguin bini gua makan dok, kapiran lapar. Iya. Lah iya ikannya kucing mencelangap aja di depan piring bini gua. Ikannya habis sama tulang-tulangnya dok. Oh, iya. Saking iritnya bini gua. Iya. Kucing sampai kurus dok. Lah iya ngeliat bini gua makan habis tulang bandeng lunak dimakan semua. Iya. Padahal kucing nungguin tulangnya. Iya. Ku saking iritnya dok. Iya. Emang gua suruh irit. Pantes. Pangkal kaya. Duh, sekarang bini gua PNS. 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 Baik, pegawai negeri sipil. Bukan. Habis apa? Bukan PNS. Iya. Iya, pengangguran nunggu sore. Iya, pengangguran nunggu sore asal lakinya belum pulangnya digedik sama kakoprak. Iya, yang namanya Mat Ceprek. Sebelum berangkat samper pendek kawan Mat Gaper namanya. Bokir pendapat gedor bumi lempar pelan bagaimana mesti. Cukup pendapatnya sekedar buka langkah. Ini hari samper pada kawan Mat Gaper, gimana kabar? Berangkat. Ramjat, hampir gua keserimpat. Siapa malam-malam yang ngacang kambing, gua bacok. Bang Hasan tuh belum kenal gua ya. Iya, bener. Kunang-kunang terbang melayang, terbang jauh di atas awan. Pikiran melayang-layang, pengen kawin sama perawan. Kenapa lu melototin gua? Nih dia punya anak perawan. Jagoan. Nggak ada timpalannya. Iya benar. Paling kalahnya sama bini. Ya. Biar kumis gua gede sebatang knalpot, tetap aja sama bini mataku. Yang udah gak udah gua dong. Iya. Oh iya. Waduh. Iya benar. Dari Mandor Sarmat. Benar. Sedikit banyaknya kita ucapkan terima kasih. Mandor Narmat kali. Iya, Mandor Narmat. Iya. Yang penting ada matnya. Iya. Kawan gua kemarin JIP dia. Yang ngacang lengah sendiri. Tahu IP. Iya. Oh. Oh, Mandor Narmat. Oh, JIP. Ya. Oh, lihat dong gua mah. Bener. Gua kan orang baik. Iya. Orang baik di mana-mana gak ya? Makasih. Ini jangan. Loh, tukar sama ini dulu. Kasih. Apanya yang dikasih? Gua gak boleh ngomong gua ini. Iya. Ya. Iya, berdua tuh. Gua masa nggak sanggup. Gua bawa kemari, gua nambal ban 2 kali bocor. Dia ngeliat gua katanya buat bayar nambal ban. Gua kantongin. Oh, nambal tadi bocor banyak. Bocor di situ di perangkat. Syukur. Iya, kan nyukurin. Iya, Dok. Iya. Yang udah gak udah gua pulang manja biasanya jam 4 sampai di rumah. Ini mah jam 8. Oh, kenapa? Boleh banget, bini gua ke dalam. Kan gua mau hobinya makan ketupat. Betul. Ya. Gua kirain tuh bini gua nyediain ketupat. Iya. Nggak tahu pala gua digedik sama papan, Dok. Udah begitu papannya ada pakunya. Nangis gua, Dok. Ya, jago nangis. Nangis ya, orang ada pakunya mancer darah. Gua 2 jam nangis, Dok. Ditabraknya di mana? Siapa yang nabrak? Oh iya, kemarin. Sial, gua sehari 2 kali ngeliat yang musibah. Musibah mah nggak ada di kalender. Kalau kata anak sekarang mah. Nah, di situ gua buron ke hutan Garut. Aduh. Iya, sama si Keplek berdua. Jauh ya? Jauh. Jangan tanggung-tanggung. Ngapain buronnya ke Pondok Jagung? Ngabisin duit. Hah? Iya. Nah, di situ gua dipanggilnya tuh duren dimakan toke. Oh, apa artinya? Sudah keren kantongnya boke. Kalau tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Udah keren banyak duit. Waduh, hebat. Hebat dia mah. Nah, kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit pulangnya bawa tenong. Apa artinya tuh? Udah keren matanya sipit pimpinan lenong. Tahu aja itu. Nggak tahu lenong apa kali yang dipimpin. Gue juga rada keder nyebutnya. Hanya tukang keset tuh. Lenong apa? Awas sinar laut gua. Beda sama tukang suling mah. Yeah. Duren dimakan katak. Apa artinya? Udah keren palanya botak. Yeah. Pulang gua nggak bagi duit tuh. Jadi gua mau dikasih si Mandor Narmat tadi. Udah dikasih. Bayar lu mau gua sih di sini. Bayaran siapa? Bayar lu. Nggak dibayar, pagi-pagi gua ke rumah lu. Gua tumbuk dari belakang gua. Ya, seorang jawara berdua sama Matket. Kalau saya cerita bukan wayang kulit, kalau diomong suka bukan gampang kromong, bukan begitu, Dok? Iya. Belum tunggu kawan sampai periksa pendapat apa jadi. Susah juga ya nyari cuan. Cuan, tahu lu cuan? Oh, apaan cuan? Ini. Oh, tangannya gatel. Bukan gatel, ini duduk. Oh, baik, tunggu kawan kapan sampai. Dadah mulu dari tadi tuh. Iya, kita kayak selebritis. Dadah mulu kita, kenapa dia pegel tangan? Ya udah, dadah sekali aja ya. Nonton sana. Rumahnya Mat Gaper sudah sampai. Ada enggak udah nih orangnya? Assalamualaikum. Halo. Siapa di luar? Gua kawan lu sampai. Oh, si Keplek. Iya, si Keplek. Apa Keplek mau begitu? Mat Ceplek, buset si Keplek. Oh, 5 menit gua mau terbang. Buset, terbang. Wah. Orang mana orangnya, Dok? Balik lagi ya. Teman gua kebanyakan di Shangri-La ini. Jadinya PA. Atau masa orang terbang? Gua peminggir jadah. Iya, kebanyakan DIP. No, masih MP no, IP mulu no. Per, gua per sampai. Oh iya. Tunggu. Lu sih gua PKK kata gua kunang-kunangan. Gua rasa nih lu nggak pernah setor listrik nih PLN, maka dicabut. Ya, kemungkinan begini, Plek. Iya. Kebarangkali ada kesalahan sedikit. Kesalahan iya. Memang tadi kelihatan gesang. Mungkin orang sini juga bisa maklum. Iya, bisa maklum lah. Iya. Cuma 5 menit. 5 menit nggak sampai. Nggak sampai. Iya. Ini gua sampai, Per. Oh iya. Lek. Iya. Kemarin lu gua tunggu-tunggu nggak datang. Kenapa lu sekarang datang? Lu tahu sendiri kan, Per, yang namanya gua. Kita hijrah di hutan Garut bertiga dengan Bang Bosek, berempat dengan istrinya. Mana lagi berbadan dua istrinya. Ya, lagi bunting. Lagi bunting. Tahu udah keluar apa belum sekarang? Lama kita tinggalkan. Dikarenakan kita masih ada urusan masing-masing. Iya. Ya. Di kampung kita. Ya. Makanya ini hari gua samper lu, kita berangkat lagi ke hutan Garut. Tengok Bang Bosek. Oh gitu. Itu. Ngomong-ngomong bini lu masih di kebun elok. Siapa di kebun elok? Atau lu bagaimana lu dikober kebon lo? Sebenarnya begini gua. Wah, mana bener di mana? Nih gua jadi jawara kalau kata jenuh mah jenuh, gua udah pengen insaf. Lah iya semua juga. Iya. Berhubung kemarin si Bose Nah, ngomelin gua. Mana lagi banyak orang gua domelin. Makanya itu. Per, gua juga pengen sadar. Pengen pulang ke kampung, ke masyarakat bertemu bekas kita temuin kemarin. Iya begitu kita kumpul Nah, ke masyarakat. itu kemarin kan tahu. Kita menjadi kader. Orang berdua. Iya. Buat ngebelain Bang Bose. Iya betul. Calon bukan sama orang-orang, sama saudaranya sendiri. Sama saudara dewe. Iya, Endang Sutrisna. Udah begitu kalah lagi, Per. Makanya juga. Nah, nih yang gua bentak sayangin. Nah, akhir kemudian nih duit gua juga dipakai sama dia itu dibayar. Bukan tenaga doang. Nah, sebenarnya gua mau insaf jadi jawara, gua mau dagang ikan kayak lu begitu. Gua bingung, Per, abang. Yang namanya orang pelit calon lurah. Tuh bininya tuh yang siap dangkalan. Nah, nggak peduli berdua bangsa udah nimpur pelit lagi. Saya gimana coba? Orang-orang ngasih 200.000, amplop orang gua besar 20.000. Itu bagaimana mau jadi lurah? Jadi lurah. Orang pelit begitu. Lah kemarin ngelemparin gua, per rokok lo apa? Ya, kalau rokok gua mah repot. Pelit emang juga. Ngopi aja ngopi Bang Bose. Buset, kopi ampasnya dijemur. Ampas dijemur? Dijemur gua liatin buat ngopiin masyarakatnya yang emang lu ngeliat? Ngeliat gua mah. Kata gua bangsa pelit bininya udah iya aja. Iya bang, katanya irit bang, ketemu calon tuh si impur pasar jadah. Emang 11-12 sama pelit. Ya maklum lah yang namanya bini bekas tokek mah semua bekas wayang kali. Bisa jadi. Dapatnya di sono di Sangral di kampung gua. Oh di kampung lu itu dapatnya? Iya dapatnya. Bekas Kata gua mau nyari. Iya bekas cokek memek Kerawang kali. Iya. Iya kebon atu. Nah sekarang bagaimana nih maksud lo? Nah lu datang ke tempat gua. Iya. Pengabarannya si Bose. Kita logok bareng-bareng. Nah. Maksud gua nih, nih. Iya. Maksud lu bagaimana? Kalau yang kalah mah udah jangan dipikirin. Maksud gua juga kayak gitu. Tuh, begitu. Yang udah-udah. Nah. Apalagi kan yang jadi saudaranya nih. Nah, begitu. Endang Sutrisna. Ya. Tapi gua juga merasa sakit hati dengan ucapan Endang Sutrisna. Teman, kita semati sehidup dengan Bang Bose. Iya. Kita bikin huru-hara di bagian daerah Garut. Perampokan, pembunuhan, pencurian, pemerkosaan. Kita bikin surat talegan atas nama Bang Bose dan kita. Betul itu. Itu namanya pakai politik. Sepaham sama gue? Iya, politik. Bagaimana kita caranya menjatuhkan si Endang? Itu, menjatuhkan lawan hanya itu politik. Kita kejahatan sedikit. Bos. Ke gua, dia mah nggak ngomong apa-apa. Ke gua nih, ke gua. Lah iya, dia mah nggak ngomong apa-apa sih Dodo. Lu nggak kelihatan, Ple. Gua emang kayaknya lu. Jangan lama kita berangkat. Oh, iya. Kita runding damai sama si Bos. Kita runding. Nah, ayo kita berangkat. Ya, lu jalan duluanan. Gua lagi sewot aja. Waduh, datang sewot. Gua lagi kesel aja. Sama siapa? Itu siapa yang ngatain gua? Siapa yang ngatain apa? Siapa yang ngatain gua? Ngatain apa emang? RW Subur yang ngatain gua. Gua lagi sewot aja ngatain gua. Gua dibilang jelek bukannya kayak setan. Waduh. Sembarangan. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Waduh. Gua singkut, gua lempar sampai ke maut. Bang Jago, mohon maaf numpang lewat sedikit. Lewat mau lewat mah. Tolong. Penting beras aja 5 liter, bukan begitu dong? Iya. Tolong buat pengejek dikirim air minum ke atas panggung ya. Makasih. Itu aja Bang Jago, lanjut. Ibang air aja kebingungan. Tetangga tuh gua wamparin dia. Emang. Nggak tahu gua nih si Bose. Iya. Juara jago. Benar. Nih si Bose, siapa yang kenal sama si Bose? Apa coba? Di hutan Garut. Nih tempat tinggalnya di kota Garut asal gua dok. Betul. Gua keselnya bukan apa-apa dok. Iya, kenapa tuh? Masyarakat semua kenal sama si Bose. Benar. Bukan dikenal kebaikannya, dikenal kejahatannya. Wah. Gua dibilang sama RW subur katanya kayak setan. Gini-gini gua bekas calon lurah. Calon. Waduh. Calon lurah. Naik. Gua kalau jadi kepala desa kepilih, gua sangat bahagia dok. Kenapa tuh? Janda mana? Janda mana? Perawan mana? Yang rambutnya pirang. Gua jadi kecapiasan. Lah iya. Lah kalau gua udah menang. Iya. Gua calon ke depan, gua kawin sama janda papojok sono. Bener nggak dok? Umur berapa? Lah nanti kalau misalnya gua mau calon kan gua sono, saudara gua semua. Bener. Ada janda mana? Janda mana? Janda pirang. Janda di sono, gua kawin lagi di sono. Besok gua mau calon lagi, lah sono kan mertua gua banyak gempor ada. Tuh maksud gua. Maksud hati gua udah girang dok. Naik. Pasti gua naik. Iya. Begitu yang nyalon, yang nyolok cuma 2 orang dok. Suwe katanya tuh. Tuh. Waduh udah dikirim. Udah dikirim. Ya dikirim. No. Nih yang gua lagi kesel dok sama si Keplek. Iya. Kawan gua. Orang kepercayaan gua dok. Kenapa tuh? Sama si Gaper. Gua kasih, gua jual luk sawah gua di pojok. Dijual berarti. Bang, di sono lagi sakit perut. Iya. Minta duit, kita sumbangin bang biar dia kepilih sama nyolok kita. Bener bang? Bener kata gua plek. Bener bang, gua kasih serempet 10 juta. Iya. Kurang bagaimana bae gua? Bener. Buset. Begitu calon ke pojok kagak ada satu-satu acan. Kan suwe itu dok. Si Gaper bang, Bang Bose tenang, udah biji kelem semua bang. No di kebun kelapa. Iya. Gua kasih lagi 10 juta. Iya. Ada janda kesian bang. Ada janda bang, lakinya mati, anaknya 2 katanya. Janda mana? Ya janda mana? Gua kasih serepet 10 juta. 10 juta. Begitu nyolok cuma 2 orang. Apa janda mana? Apes. Kalau lagi nasib untung di badan. Bener. Sebenarnya gua dok. Iya. Gua dengar pepatah orang tua. Apa tuh? Tong kalau lu pengen hidup selamat, hidup jaya. Iya. Lu kudu denger nasihat gua waktu masih hidup. Bener tuh. Punya kuping, jangan sedengar-dengarnya. Iya. Punya mulut sampai mulut juga ngomong. Mulut jangan seomong-omongnya. Iya. Punya tangan jangan seambil-ambilnya. Bener. Punya kaki jangan sejalan-jalannya kata orang tua gua. Bener. Kalau jalan kudu yang bener. Iya. Kalau ada duit jatuh 10.000 atau 1.000 di jalanan jangan dipungut. Jangan dipungut. Kalau 1.000 jangan dipungut di jalan tong. Kalau sejuta? Sejuta mah pungut. Lah sejuta mah 1.000, 1.000 mah jangan dipungut ke beli es apa bu? Nggak dapat sekarang. Kalau sejuta mah pungut bu. Bener begitu benar sebut. Aduh, bener. Buset, bini gua tuh yang setia. Iya. Sri Handayani alias si Impur. Setia sama gua tuh. Gua boleh perebut itu sama dia itu. Oh, perebut mau juara ya. Bukan macing garong. Baik ini hari. Omong punya omong. Sebelum kawan sampai baikir pendapat bagaimana mesti. Rasa tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, sebelum saya panggil punya istri, tunggu kawan siapa yang sampai. Lu duluan dah yang ngetok, gua belakangan. Lah, kan lu nyerahin gua lu? Bukannya begitu. Ya 2-3 aja itu. Mantring. Siapa yang berani bersisik-bersisik di tempat si Bose? Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk dua karung gua tebok mampus. Kalau diomelin tunduk, orang mau mikir, kenapa mikir? Ada tamu datang nih, bego. Coba gua datang kemarin lewat, mampir. Gua masih aja lebaran ke rumahnya. Makan per, gua lihat emang roti kalengnya Hongguan. Harapan, gua lapar gua. Iya pimpinan mau calon. Makan per, gua barusan beli di Indomaret. Gua buka aja itu Hongguan. Iya, begitu isinya biji ketapang. Iya. Tua-tua bukannya pinter, belum nih. Gua kalau bukan tetangga, nanti gua ke depan mau nyolok aja, gua cacak habis enak nih. Emang gua tahu bulat dicacak. Nih gua lagi kesel sama si Kepe nih. Ini hari gua seru datang dari pagi, gini hari belum datang. Coba si Kepe, gua udah sewot aja gara-gara duit gua digelakain. Mana gua gedak banget sama bininya. Mana bini yang orang Kerawang tuh. Pantat gede tuh. Bagus pantat sama gede. Iya. Yang orang Kerawang. Iya. Anak gua nih si Bose, si Kepe. Bener. Tetenya gede kayak pandaringnya. Dibacain. Gua mau udah sewot aja, asal ngomong sama dia aja orang mau hormat sama gua. Ngomong kayak orang tahlil tete. Masa tete kayak orang tahlil? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Udah sewot. Gua nganggut, cuma kemana nggak belah tuh? Gak ada apa ya. Lek, lu bini lu emang teteh segede bakul. Orang mau bagi gua sedikit. Iya. Gua kemarin dapat di Swetan, bininya kopek. Gua mau gua kerobet. Gua memang. Mana pantil tetehnya gede kayak biji mede. Gua makannya oga diajak ke rumah dia. Males gua mah. Ngobrol sama gua pakai kutang doang. Baju dibuka begini, tetehnya melodos pada hitam bang. Lo kan gue yang sendiri gue nggak tahu pentil tete bini gue hitam. Wah. Lah dia tahu. Berarti bekas dia. Lah pentil tete pak hitam bang. Gua bukan sewa jadi ketawa dong. Masa orang gua sewa. Bukan. Gua kemarin ke rumah lu ya. Hati itu mah kayak kambing mau. Masa orang pelit calon lurah pengen naik lagi kan torek. Ayo omongin tuh bini saya. Kalau nggak ada bini saya mah kemarin nggak ada yang masakin calon. Omongin. Mana mertuanya masakin buat panti masyarakat loh. Iya. Pemuda bahagia. Benar-benar. Ngayur asin semua. Atau orang itu kebingungan malah gagaruk mulu. Hei. Ada bini gua di samping. Aduh, Neng. Bang, paribasa enakan punya bini buah dadanya gede. Enak kalau kita punya utang Bang Aryan nyumpet dalam titik bini. Panti tetenya. Oh, terus tuh. Ada panti tetenya kayak biji mede. Lo kan yang namanya buah dada bisa tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah kalau bini saya tetenya bisa tahlil, Ustadz sama Amil ngapain kagak mau tahlil? Udah sewot aja, kopi dijemur lagi bekas kopi. Udah begitu ya. Udah begitu kemarin gua lagi mandi diintip, kata gua bini si Gaper, gua intip katanya gua. Gua tontotin aja tunggir gua. Enak itu. Wah, masa kata gua bini yang baru kali sih. Udah, ini hari mah gua udah sewot. Lu liatin gua nih. Gua kalau nyampe gua balik si keplek benar-benar. Gua bilangin kamu udah mau berhenti lah jadi kader. Mau calon dari mana duitnya habis, kebawa habis mertuanya dijualin. Assalamualaikum, Bang. Wassalam. Napas lu Senin Kemis, Plek. Iya, gua mau ngeri sama lu, Plek. Nyampe nggak kok sambil? Nyari cuan begini amat ya. Makanya juga, mana gua jauh mau pulang ke Tanjung Kait. Bagus tadi ada mandor naruh. Bukannya gua jatuh, Pak. Oh. Gua lagi kasih tahu lu. Oh, enggak, gua kirain gua bukan si bos. Gua licin. Ah, ya terus? Begitu gua mau sodok, oh, kepleset gua. Apanya yang disodok? Oh. Mana? Macam-macam dia si Deplek. Kurang nggak tahu kali dia. Gua kan yang ngawinin dia. Bener. Sama bini yang tetenya gede tuh. Gua dong yang ngasih duit. Bener. Masa dia make mukul gua? Kan kurang ajar. Nggak punya celana dalam gua yang beli. Ilok. Nggak punya BH aja minta duitnya sama gua. Dibacain. Biar ketutup tuh pentil tetehnya yang hitam tuh. Sewot aja. Kalau kata orang mah pengen di alam sama orang sini. Si Deple gue yang ngawinin. Kata orang. Orang kagak tahu si Gaper kemarin gue yang bawain duit. Ketahuan bininya ke kakinya impur. Kaki bininya kayak nomor 11. Kalau nomor 11 mana laki pemain bola ya do ya. Jalannya begini agak sedikit. Nah, iya. Model gua kalau jadi kayak si Bose. Jangan ngomongin bini gua, bener nggak dok? Iya. Biar impur ke bini gua melekit. Waduh. Kayak dodol cerduk. Terus bini gua aja diomongin. Pokoknya lu per sama si Keple. Nangis dah. Hadir. Gua menikah dok penghulu belum datang. Begitu habis nikah gua diusir kan setan. Iya pengen aja pakai kemong. Kemong tak kemong. Kemong yang ini sepanduk lurah. Enggak kata gua. Oh ya sepanduk lurah. Pengen dia pakai kemong. Oh kelomong pakai gandulin bobokong. Iya kalau mau bohong lo gandul. Gua kurang bagaimana masih Gaper. Lebaran, gua kasih THR sebanyak-banyaknya karena dia sepatu sama gua. Waduh. Kentut. Setumpuk duit, setumpuk. Si Kepe gua kasih 2 tumpuk, dia setumpuk udah esok tumpuknya. Ya, gua mah daun siri ini setumpuk-setumpuk. Biar kedengeran sama lu dong, gua dikasih THR. Apa gua dikasih biji ketapang mah iya. Ya. Ayo, siapa? Apa? Kita ditonton orang rame-rame. Di sini gardu, di sana gardu, pukul tongtrong kayu cerembok. Bose jago, nih si Gaber jago bakal ditonton rame. Lompat putus. Kurang ngajar bener. Neng Sri, ada musuh nong. Sini Neng, jangan bikin kopi. Ada musuh. Waduh, Orang di luar, lu bini juara, lu tabokin anak tuh. No, mari gua pegangin. Lu tabokin yang lu bini juara. Lempok. Sehat kok. Waduh. Gua ngeliatin padahal. Woi, Sapna. Ini si Sapna ya? Iya, Sapna. Siapa? Sri. Oh, si Sri. Sri Emila AA datang ya. Gua kalau nggak begini mah nggak kesempatan manja. Enggak ada. Tolak. Woi, itu waduh boleh abang bikin siang malam ahu. Lah dibuang atuh bayi itu. Apa bang? Waduh ngambek. Waduh udah manggil Grab. Dan mau bang utang apira. Ya ngambek laki gua. Waduh ngambek ngambek. Jadi kok aja pulang sini. Lah, orang, ini bagaimana? Udah banyak laki kayak gitu ini. Ya emang kalau orang udah tua mah ada tergede. Ada doang gede. Makanya lo gua juga. Orang pelit begitu calon lurah. Najis. Ya benar emang. Tapi saya mau dibagi duit, jadi kader bagi duit 50.000. Habis udah dari acak-acak kemarin. Ayo bawain angkutin ke barang dong. Biarin deh, biarin. Biarin. Nah, bang lu tahan nih, ya, tahan. Sabodo amat. Lupa kabur kemana dia? Atuh tamu mah kudu dihormatin, bang. Kali ntar keluar lagi. Waduh. Masih banyak. Masih banyak. Aduh, nangis. Kalau ketemu nangis. Apa dia? Masih banyak janda yang lain. Janda mana? Janda mana? Le, ada gak kalau orang nangis mau keluar air matanya dari mata? Nah ini mau dari kuping. Waduh, orangnya mau belagu, mau nyari janda. Emang masih kuat bang? Coba tanya kok. Waduh, mau nyari janda. Tadi dia bilang, bini gua, nih besok gua pulang, gua cerain. Apa dia tuh? Kata laki. Kurang aja. Iya. Mau nyari janda? Janda mana? Janda mana, Bu? Saya kurang apa sama apa? Hah? Saya kabur dari rumah ngikutin abang, Bang. Iya. Aku saya bertahun-tahun di hutan, Bang. Aku bawa ke saya ke kampung. Lah gua mengingat sama lu sedotan yang doang yang lagi itu. Ya bener Bu, dia kayak begini saya mau sedotan sama ulekannya doang Bu. Minumnya Jakarta Bandung Bu. Jakarta Bandung. Iya Bang, aku saya bosen. Hilang monyong-monyong mulutnya. Bosen-bosen katanya. Gak boleh makan dong. Tetein, jangan kayak bini si Pok, saya ajak main sini, Pok. Aduh, tong. Neng apa? Cowok, neng. Diam neng ya, gonggong ya, belajar onggong-onggong ya. Waduh, anak gua. Belajar onggong-onggong kayak saya di rumah gitu belajar onggong-onggong. Mencing. Tangan lu mah gak biasa megang bayi. Nih kalau gua nih, kan gua biasa di rumah sakit. Iya ngurusin bayi yang lahir kadang-kadang gua kodok. Ini coba. Waduh. Coba dilihat dulu ini ada dangernya tak rame. Ada apemnya. Iya. Apem, le. Apem. Bokor kencana. Mana ini? Bokor kencana. Nangis mulu anak gua tuh. Pengen apa nangis, Neng? Pengen apa? Pengen apa? Pengen kereta malam. Pengen kereta malam, gua gamparin lu. Hah? Pengen apa? Janda malam. Hah? Janda malam. Bukan janda malam. Bapak lu ini janda muda ditegor-tegor terus ini. Namanya si Sapna. Lu jangan manas-manasin bini gua aja lo. Ilah. Ini akibat bikinnya malam rebo. Makanya itu hidungnya somplak sedikit. Pegang nih. Plek. Iya. Oh iya. Waduh. Gua lagi tunggu lo. Sama bini gua lagi ngomongin lo aja nih. Saya juga merasa kangen sama abang. Ya apa saya pamit bang. Saya ada urusan penting berdua sama si Gaper, pulang dulu ke kampung. Kan saya pamit. Ya kita udah lama tinggal di hutan Garut. Nah itu. Tadinya kita di kota. Bener bang. Karena persaingan kepala desa. Nah. Gua bilang jangan naik Endang. Ternyata abang gua si Endang naik. Tuh yang kurang bangsa siaram jadah. Abang gua yang paling tua si Kilap. Itu Bang Kilap seharusnya menengahkan, kenapa dia memihak sebelah. Gua bilang dukung bang saya tukang jalan. Oh. Saya pengen merasakan kebahagiaan jadi kepala desa. Nah itu. Karena masyarakat tahu gua tukang jalan. Kali kalau gua tukang jalan, gua berhenti jadi tukang jalan. Nah, bener bang, saya juga ikut sama abang tinggal di kampung. Nah, kalau jadi kepala desa mah saya jadi juru tulis, ini jadi ulu-ulu. Sekarang begini. Iya. Pokoknya setiap hari kita bikin kerusuhan itu di kota Garut. Yang kaya kita ambil hartanya. Betul bang. Yang susah ada kebo kita ambil kebo. Kita ambil kebonya. Tinggalin surat kalengan. Kita bikin kerusuhan terus. Bagaimana Garut? Iya kalau menjatuhkan lawan kayak gitu bang. Sekarang lu nggak usah ngopi karena kopi udah habis. Lu di sana, lu keliling kampung. Iya. Setelah nanti keliling kampung, siapa yang kaya nanti lu balik kayak kemarin. Oh, ya. Bener, gua tunggu di sini dulu. Kopi gua. Tadi kopi emang udah habis bang. Habis. Pok, atau barang pok aja dulu suruh pegang sama yang lain. Emang barang pok nggak ada yang megang? Udah peot kali bang. Atau barang bini gua udah pada memble. Udah sekarang lu berangkat ya. Gua tunggu di rumah. Pokoknya nasihat abang saya camkan. Saya bikin acak-acakan di bagian daerah Garut. Bagus. Saya bikin surat kalengan perampokan pembunuhan bawa atas nama kita bertiga. Ya. Saya pamit. Iya. Oh, saya pamit. Lo berangkat Ber. Nanti lo balik kembali ya. Ya. Mohon izin saya berangkat ya. Ya. Udah jangan lama-lama. Romanya bini gua demen banget nih. Ayo Neng, kita tunggu. Iya, kita tunggu. Bawa peluru 12 kantong. Lu maju, gua potong. Bangkainya rakyat yang potong. Mandor. Oh, mandor. Iya, Pak. Bukan mandor bangunan. Bukan mandor pabrik. Bukan mandor pabrik. Bis mandor apa? Mandor desa. Oh, iya. Yang tukang bikin belah KTP. Belah KTP. Ada belahnya itu. Pusing sebetulnya saudara. Lah, mandor pusing. Yang satu kepengen jadi lurah, yang satu kepengen jadi lurah. Iya. Saudara gua tiga, gua yang paling tua. Waduh. Ada si boser, ada kagak sekolah pengen jadi lurah. Kalau orang buta huruf bilang pantes jadi lurah. Mau dibawa kemana desa sama orang yang kagak bisa baca? Benar. Ngotot sama gua mau disiram sama air keras. Ada abang nggak tahu diri katanya. Waduh, kata si boser. Jagoan gua. Iya bang. Ini siapa yang ngerap ke rumah gua nih? Iya. Masa iya mandor rumahnya atap? Gua tendangin di rumah nih. Dia kira mah gua bebek memerik kali. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Wah, mandarita kayak orang Sulawesi. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Bini meninggal. Mati. Mertua mati. Mati. Yang siapa mertua namanya? Nenek pecek. Tukang opak dia mah. Iya, tukang opak juga kaya. Oh. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Kulon sebau. Sebau di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Masa Matinya sakit apa itu? Matinya gara-gara ngegoreng tempe. Iya, goreng tempe aja pakai mati. Waktu ngegoreng nggak pakai baju, pakai kutang doang. Iya. Nungging kancing kutangnya yang atas putus. Tetenya kecebur di penggoreng. Atau matang. Mati kayak jantung. Itu bini? Bini. Iya, yang namanya siapa? Bini. Namanya si Salma. Mati sakit apa lagi? Mati nggak tahu kena flu babi apa. Aduh. Begitu ngap-ngapan gua bawa ke rumah sakit. Rumah sakit mana? Ono Tangerang, Usada Insana. Yeah. Usada Insani. Kenapa nih? Nih. Begitu nyampe di UGD nomor napasnya udah kagak ada. Iya. Gua bawa pulang. Iya. Daripada di rumah repot, gua cemplungin aja ke kali. Ah, bangkainya dimakan ikan sapu-sapu kali. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, dapat anak ya. Laki perempuan? Perempuan. 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng nih. Gua sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke Belimbing aja keder. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. Ngambil S1 ya. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3. Enggak, dagang es. Ya. Kang cendol kali. Cakep anak gua. Cakep. Namanya siapa? Namanya si Vanessa. Waduh. Artis itu mah. Waduh, benar. Kemarin ada yang melancong mau sepeda, gue injak-injak sepedanya. Waduh, siapa itu berani-beranian aja? Nggak tahu, kakinya rada iyet sih. Masa iya anak jagoan ngelancong bawa sepeda? Iya. Waduh. Nong Vanessa. Waduh, benar. Udah jangan nangis, emaknya udah mati, jangan ditangisin. Ntar babak kawin lagi sama orang rorotan. Oh. Emang bapak masih laku? Bapak menong kayak beras Cianjur. Asal dipilih-pilih gak dibeli aja. Ngapain di dalam lo? Nong mau masak, bapak. Masak? Ini iya. Anak rada idiot ini anak. Gitu ya? Waktu emaknya bunting 7 bulan, gue di penjara. Emang kalau ada di rumah gue tuain. Nggak idiot ini. Jadi nggak ada beras? Nggak punya beras, bapak. Ngutang. Kalau nggak dikasih bilangin bapak, antar warungnya gue dupakin. Kalau ngutang katanya yang kemarin aja belum bayar, begitu pak. Kata dia? Iya. Oh iya juga ya. Emang anak juara mah semuanya mukanya muka tembok. Kemarin ngutang pagi sore udah ngutang lagi. Udah. Mama. Mama. Kenapa? Mama. Ini anak makan susu basi aja kecil. Kenapa bapak-bapak aja lo? Tadi Nong kan berangkat ke sekolahan, Mbak. Iya. Tapi Nong disuruh pulang lagi, Bapak. Kenapa lo? Berantem sama temen lo? Katanya Nong belum bayaran. Belum bayaran? Belum, Mbak. Anak jagoan yang nggak bayaran. Menunggu rubuh-rubuhin sekolahannya. Anak jagoan masih anak gua bayaran. Iya. Masa mandor belum bayaran? Masa mandor belum bayaran? Emang kenyataannya. Udah. Jadi belum bayaran lo? Belum, Bapak. Guru lo laki perempuan? Perempuan, Mbak. Bilang sama guru, Bu, besok bulan 3 dibayar. Oh, tenang, Neng. Bulan 3, Neng. Bulan 3, Pak? Januari, Februari, Maret. Bulan 3 belum bayar. Bener itu. Lah Januari, Februari, Maret, bener bulan 3 itu. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Peduli 10 juga. Ya, dari mana gua mau bayar? Kerja kagak gajian belum. Ya. Udah jangan nangis, belajar kayak anak orang. Belajar apaan, Mbak? Lu yang pantas belajar apa anak sebaya lu? Katanya mah temen Nong pada mau masuk pesantren, Mbak. Oh, ngaji? Iya, Pak. Ngaji yang alif jabar el dal da pendu. Artinya apa tuh? Kodok jengkel kadal madu. Kodok bisa jengkel gitu. Nggak tahu, kebagian saweran kali. Jadah kodok. Bener pesantren mah, waduh, bener anaknya gua. Di mana? Kira-kira di mana nang pesantrennya? Ayo Bang Dono no. No. Tuh. Bayaran. Buat anaknya, woi. Mana buat menang, Pak? Semua. Bapak? Bapak mantar gampang. Di belakangnya. Lu ambil cepan aja ya. Gua matiin lebih dari cepan lu. Gua telan dari kaki lu. Nyungsang, nyungsang. Makasih Bapak Mandor Jendol. Iya, dari Bapak Mandor Jendol. Bang, ada kantongnya, Bang. Mari Bapak yang kantong. Mau di sini aja. Buset, sialan. Ini lo gua cokro anak. Ya kalau nggak mau mah nih, tukang keromong mau ngambilin. Hah? Jangan. Udah, lu mau pesantren di mana lo? Tanya Bang Doro. Dok. Ya. Pesantren yang kira banyak anak muridnya, yang gurunya bisa diemin. Hah? Sekarang mah banyak pesantrenan. Di mana? Di mana? Pesantrenan di Cengin, Pondok Jagung. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya benar itu. Woi, Nong. Hah? Pesantren di sana mau lo? Emang bagus, Pak? Waduh, jangan itu, Nong. Lah, itu bukan pesantren. Apaan? Itu tempat benerin jarum jam tangan. Kalau jarum udah pada oblak situ. Jangan. Jarum jam tangan, Pak. Iya, kalau jalan udah nggak kuat dibawa situ. Oh, biar nggak begini. Iya. Begitu aja tuh. Iya. Oh. Bagaimana, Neng? Begitu. Oh, iya. Kan jarum. Iya. Coba kalau kira-kira jangan sampai lu malu sama temen-temen lu. Iya, Pak. Nyari duit usaha bantuin orang tua. Nong kerja begitu, Pak. Kerja. Pak. Nong pengen jadi biduan, Pak. Nah, bener itu. Biduan. Sawer banyak sawerannya. Wih, najis. Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa, Pak? Biduan anggap aja perampok secara halus. Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Udah ketahuan yang nyawer sebelah lain sendalnya. Diambil juga. Tega. Sampai ke belakang orang suruh beli aqua. Aki-aki udah mau mampus suruh beli aqua, kejeblos lagi di comberan. Aki-akinya lagi rada kurang minger juga. Lelaga sama biduan mau aja. Segala goreng pisang apa B-nya sih ada biduan jadi perut gua kenyang. Kan bapak juga kebagian itu. Lo gua lihat anak jurumudi mana tuh? Gua banyak dari dia itu tadi. Namanya juga usaha, Bang. Segala petai jengkol muda. Jadi ampun lah. Besok gua pulang dagang petai aja udah. Pak Mandor. Hah? Anak jadi biduan gak boleh, mendingan juga suruh dagang. Oh. Dagang. Dagang. Dagang apa dong? Hah? Dagang. Jangan apa? Jangan yang berat-berat, Pak. Dagangnya berat, yang itu yang penting untung. Duitnya banyak. Iya. Apa, Pak? Coba lu mau lu dagang apa? Kacang basah, Pak. Kacang basah? Iya, Pak. Emang kacang ada berapa rupa? Dua ya, Bang Dodo. Kacang nih, ada kacang basah, kacang kering. Yang paling mahal tuh kacang demek. Oh. Bos saya kacang ada kacang demek. Jangan dengerin orang. Orang bisa jerumusin kita. Jangan dagang kacang. Kalau dagang kacang jangan dijual sama orang. Mendingan bapak yang bayarin. Masih doyan kacang ya. Gua geragot tuh kacangnya. Mampus. Bagi-bagi dong. Pak. Hah? Ini besok Enong bikinin kamar, Pak. Kenapa? Baba suka salah megang melulu. Atuh lu nya Baba tidur di atas, lu di bawah, Baba nggak gelimpang. Barang kecabak sama gua lembek. Kata gua mau emeng, nggak tahu mah kaca spion. Emang lembek? Lembek. Di perasaan keras. Tahu, lembek barang gua cium bau sambuk rendam. Ada anak jorok nih nggak tahu mandi nih anak lu. Bisa jali. Lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Lu liatin. Iya, Pak. Diajarin apa nih anak? Pukul anak laki perempuan sama saja. Oh, iya bener. Beneran coba bapak lihat. Iya, Pak. Melotot, mata lu melotot. Iya, Bang. Liatin, Neng, liatin. Oh, kalah ya. Bapak seger hari ini. Apa lo? Gua ada loyong. Lu liatin nih. Iya, Pak. Bapak boleh dikata jurus yang Bapak pelajari, dong. Ya. 4 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Ya. Atau lebih gurih. Lain uduk mah pakai daun salam. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA namanya. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Ayo. Bus. Nah. Tuh, modalnya nggak ada. Masa iya jurus bawang ngentit loh? Kan Bapak yang ngajarin. Dasar kata gua emaknya dongdot. Nggak boleh begitu. Nggak boleh, Pak. Jurus yang pas. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Diam, diam, jangan berubah. Jangan berubah. Berubah gua sumpungin tangan. Ah, anak tangan pada keriting begini. Lu kelebaran kaki. Ini tangan lu pada keriting. Kurang bedong, Bapak. Bedongnya pakai keraras sih malu. Bapak boleh megang tangan lu, Nau? Iya. Boleh kali. Atau Bapak jadi panjak. Di mana senangnya, Nau? Di luar nggak boleh, di dalam nggak boleh. Ya. Mati Bapak bisa melotot. Boleh kali. Aduh, memelas begitu. Boleh kali, Nau. Boleh kali. Aduh. Ya ilah, lo tega amat ya anak ya. 1, 2, lihat. Duh, Bapak makinnya kencang. Ketek lu bau jengkol muda. Tarik. Coba kerek. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang, no. Kalau kecabak bagaimana, no? Boleh kali. 1, 2, 3, ya. Kenapa itu? Oh, kampret kebakar. Ilo ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh, gelap. Itu begubed. Ada sarang kampret di situ. Itu bukan sarang kampret. Oh. Itu sarangnya pahlawan dari Gua Selarong. Waduh. Begitu ditembak sama musuh ngumpet di situ. Nggak ketemu dah. Betah dari situ. Iya. Tarik. Pak Desa. Iya, Pak. Bapak sekarang jadi penggawe. Penggawe. Iya, penggawe desa. Bapak mau berangkat ke desa ya, Nuk? Bapak mau kerja. Pak, nanti kalau Bapak udah gajian, Enang dibeliin apa, Pak? Gua beliin motor yang pantatnya gede. Motor, Pak? Iya, yang setangnya kayak orang baca koran. Mereknya apa, Pak? Mereknya Memek. Merek apa? Merek. Kang. Yang setangnya tinggi, pantatnya gede. Motor apa? Memek. Kang. Iya, yang motornya gede. Merek apa? Memek. Enmek. Oh iya itu, Nang. Apa? Memek. Udah lu di rumah ya? Pak, nong tinggalin duit, Pak. Kemarin Bapak udah kasih 70. Udah habis lah. Anak boros sih kayak pendaringan pecah bu. Bapak kasihan sama anak mas saya. Jangan dihabisin, itu selembar doang. Iya. Enggak boleh dihabisin, Pak. Enggak boleh ngadu ayam menang itu kemarin. Waduh. 50.000 itu. Ini duit apaan, Pak? Itu duit 50.000, gambarnya lu lihat ada pejuang. Perasaan yang nong masukin ke sini kecil, Pak. Coba Bapak lihat. Kok jadi gede, Pak? Hah? Kok jadi gede? Nggak apa-apa, gede. Kalau nggak laku lu gerakot. Iya, Pak. Masuk ke dalam. Iya, Pak. Awas kalau ngelancong yang bawa sepeda lu layanin, gua mampusin lu. Udah jodohin sama tukang bakul ini anak. Orang mana itu? Orang Curug. Ya umur sudah ada, beda tua dikit tapi dia kaya. Iya. Ya masuk ke dalam. Iya, Pak. Gua pulang ada bontotan rokok, gua mampusin gua. Berapa tuh, Neng, duitnya? Gua kasihan sama anak. Iya, benar. Ditinggal mati sama umahnya umur 6 bulan. Gua kalau nggak sayang sama anak, gua udah kawin lagi. Iya, benar. Gua kunci, takut ngayap. Kunci. Kecepet. Aduh. Jauh amat kecepet. Berangkat ini hari ke desa. Nyeri. Berisik! Ayo terus. Durhaka lo kalau orang begitu. Durhaka sama siapa? Itu besan lo. Mana besan? Geblek di mana? Masa iya dia muda gua tua besan gua? Sembarangan. Apanya sembarangan? Mabok ketubung lu ya? Torek. Banyak ada yang semengga. Tuh Bapak Haji Ali. Dasar banyak saudara ya dok. Dari Bapak Haji Ali yang dari Cengkareng. Haji Ali. Iya Bapak Haji Ali. Haji Ali. Ya Haji Ali. Yang dari Cengkareng. Haji Ali. Ya Haji Ali. Ya. Bye. Kayak peangkon aja itu. Pengen beter si buah. Alah biduan sama gua mah. Ketoplok kaki gua. Tuh do, iya. Dasar banyak saudara. Bener. Banyak teman. Bener. Kita ucapin alhamdulillah. Iya. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Melotot tetep banyak bagi nggak bakal berbagi bangsa. Gua sampai kayak jablay sih ngegang. Terima kasih Pak Mandor Jendol. Buat Bapak Haji juga ngemuat kemana nih duit. Tapi ntar di situ hilang. Banyak merem jatah. Jangankan duit, rokok ke ludes. Minuman gua masih. Yalah enak begitu nyamat tukang keset jadah bener. Bangsa turunan jablay. Pagi gue tungguin beneran. Ntar anak gua mau nyawer. Oh, tuh keset gue tendang mati lu. Gue udah kayak tau kayak ngap-ngapan masih ngakak kengkek melulu. Anak mana nih tukang keset ini? Ini mau orang India, jangan suka dia marah-marahin. Orang India? India dari mana lu? Lihat aja matanya blok-blok tuh. Tuh orang India kan matanya blok-blok. Setiap yang matanya blok orang India. Iya. Tapi gua rasa beda ini mah. Kenapa? Ini mah bukan orang India ini mah. Habis? Anak cacingan mungkin ini. Yang begini orang India bingung. Namanya aja lain. Namanya siapa? Pijay. Pijay. Iya. Pijay apa? Pijay Pratap Singh. Oh, Pijay Prakata Kasapa Kasbing. Pijay. Pijay. Bang boleh. Pratap. Iya, iya. Iya, mohon numpang lewat sedikit ya. Boleh. Iya, berita pengumuman teruntuk para pengunjung penonton Sinar Terang ya. Iya. Yang membawa kendaraan motor, tolong diawasi jangan enak nonton. Oh, iya. Sebab udah ada yang hilang. Sebab kalau hilang ada asuransinya dari tuan rumah. Iya, ya. Benar. Nah, tolong diawasi, kontrol, nonton, terbalik lagi kontrol gitu aja ya, boleh ya. Penonton yang bawa kendaraan roda 2 diharap lihat-lihat kendaraannya, takut hilang. Takutnya doang soalnya katanya udah ada yang hilang. Tahu itu yang hilang ngejablay apa lah nggak tahu. Dok. Iya. Lu kan tahu, Dok. Lu udah kenal orang sini juga udah pada kenal sama gua. Enggak, gua mah belum. Lu belum kenal? Belum. Masa iya belum kenal? Orang sini aja kenal no, tuan rumah no, Bapak Mandor Jendol, Ayah Jendol no, udah kenal sama gua. Iya, orang lu dari dalam keluar joget-joget kenalin nama enggak apa enggak, siapa gua mana tahu. Jadi belum kenal nama gua? Belum. Nama gua? Siapa? Bule. Apanya yang bule? Giginya. Lah keseng mana nih? Bagaimana disebut bule? Atau keseng juga gua kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan? Enggak bakalan. Kelebihan. Nih, Dok. Iya. Sebetulnya gua lagi kerja, Dok. Lu dikasih apa ini? Dikasih apa? Oh, ini gua tadi sama abang dikasih minuman Maizon. Maizon dong, Maizon. Mana? Maizon. Ini merek Maizon tuh, baca tuh sama Maizon, Maizon. Apaan lu? Lu mah. Apanya? Tahun nggak sekolahnya lu mah. Nggak sekolah dari mana lu? Itu mereknya Coca-Cola. Oh, Coca-Cola. Iya. Hilang. No. Tuh. Iya. Tenang aja gua mah. Bos Riko, Dok. Iya. Yang bentar lagi apa berseterai itu apa tuh? Iya. Selamat buat Bos Riko yang punya Betawi Cengklong. Betul. Semoga kompak selalu. Di mana-mana juga kompak ya dah. Iya benar. Kita ucapin alhamdulillah. Dikasih rokok. Dikasih rokok. Rokok apa? Ji Samsoe. Itu di kantong. Hah? Tuh. Tuh. Apaan tuh? Itu mah pisang. Iya doya. Nih, Dok. Iya. Sebetulnya mah gua lagi kerja, Dok. Nama lu siapa? Nama gua. Iya. Tadi kan gua udah bilang nama gua Bule. Apa yang bule? Ini giginya nih, ini rewel gua cakar mati lu. Oh, suka nyakar apa? Iya monyet. Itu makanan lu tuh. Enggak. Takut keinjak. Iya, tuh ntar gua iniin. Iya. Gua lagi kerja, Dok. Kerja. Iya, gua lagi kerja sama Pak Lurah. Oh, iya, Dok. Lu kerja sama Pak Lurah? Iya, Dok. Gua lagi kerja sama Pak Lurah. Pak Lurah apa? Nih, Pak Lurah. Iya. Emang belum kenal lu? Belum. Lurah gua orang bijaksana. Oh, iya. Panjak gila kali ini mah panjak nih. Orang bersolo nggak ada orangnya, belah sini ada orangnya ditarik-tarik. Kalian. Pak Lurah, Dok. Siapa namanya? Belum kenal. Belum. Wah, nggak bakal gua bilangin, nggak bilang di pelet siapa. Mana gua tahu kalau lu nggak kenalin mah. Di Pak Lurah nggak kenal. Iya. Pak Lurah Endang. Pak Lurah Endang? Iya, Dok. Pak Lurah Endang? Iya, Dok. Lu bilang dong dari tadi. Kenal, Dok. Enggak. Bodoh. Nggak kenal ketawa, nggak ada. Iya. Pak Lurah Endang. Orangnya bijaksana, Dok. Pak Lurah. Pak Lurah nih. Iya. Setiap ada orang kesusahan, Pak Lurah. Pak Lurah nih selalu menolong, Dok. Pak Lurah. Nih Pak Lurah nih. Maka dari itu, Dok. Pak Lurah tuh. Nih Pak Lurah nih. Iya. Dia orangnya bermasyarakat. Pak Lurah. Pak Lurah. Kalau gue pikir-pikir, Pak Lurah tuh. Nih Pak Lurah nih. Iya. Sekarang hidupnya enak. Pak Lurah. Iya, Pak Lurah. Iya. Begitu gue lihat. Pak Lurah tuh. Nih Pak Botak nih. Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah Endang botak ya. Pala lu. Itu tuan rumah dari Bapak. Terima kasih, Pak. Terima kasih Pak Manor Jenol, Bapak Manor. Gua pengen sih. Gua ditambahin lagi sama Pak Mandor Jenol. Tuh, 40.000 ya. Iya. Goceng, ceban. Gua 40. Iya. Itu nggak bakal gua bagi. Nih, kantong sini. Kantong mana? Ini mah rokok tadi. Iya, rokok apa? Iya. Ini ada tuh, ada gudang filter, ada super. Tuh, coba tuh, lu nggak bisa. Ah, bener-bener bisa. Apanya lagi nih anak ribet? Coba. Nih super, susu apa super, susu super. Salah. Salah di mana? Itu mah rokok jinggo. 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 Lu mah nggak bisa baca sih tuh. Jarum super. Jarum super. Iya. Kata lu jinggo. Ya siapa yang bilang? Gua. Duh, makanya jangan nyalain orang. Gue hilang sebungkus super jadi jinggo. Jinggo kagak, super ludas. Jinggo, botak. Siap. Botak. Itu makanan. Bodoh amat. Nih, Dok. Ngomong-ngomong juga gua kerja di sini nggak sendiri. Oh. Berdua sama temen gua. Oh, sama temen. Iya, dia turunan Bombay. Gua bawa ke sini. India. Iya. Gua panggil dah lah. Panggil. Nih gangsing nih. Panggil. Iya. Nel! Menel! Hei! Kesini! Acele! Acak mata lu soek! Oh, Acele kia mengenal mengenal pecak lele pakai gaya. Nah, ini dia budak. Ini kesini! Oh, Rico. Apaan? Dari Pak Haji yang maksud saya Sukria. Hei Pak Haji, namanya bukan si Sukria. Itu Pak Haji Ali dari Cengkareng yang punya PKLB. Pak Haji Sukria. Oh, si Sukria mah bukan bini Pak Haji, talal. Ini anak nih nggak banyak terima kasih nih. Itu Sukria bule. Sukria orang mana? Si Sukria yang ngasih disebut-sebut. Sukria itu terima kasih, bule, terima kasih. Kalau bahasa Indonesia terima kasih. Ah, itu Sukria? Sukria itu terima kasih, India itu terima kasih. Oh, kalau di India Sukria, itu mah di India. Geblak di sini mah nggak ngerti, dasar bencong gila. Sukria. Bencong gara-gara lu gua kemarin orang masuk rumah sakit lu. Kenapa gara-gara gua masuk rumah sakit? Gara-gara anak ngamen gua 7 tahun gara-gara lu. Apa hubungannya men sama gua? Nih. Atau kemarin bukan nyemen lu? Bukan itu mah. Habis kalau pagar gua. Bencong potongan apa ini kayak begini? Buset, palanya kuning kayak ayam negeri. Kayak ayam negeri baru netes. Bajunya hitam semua. Bingung gua ngeliat lu. Baju gua ke bawah bagusnya bawa baju ini. Tuh lagi mikirin apa lu? Wah bener bencong gila ini mana. Cuci. Tuh lu tadi mana Pak Mandor Jendol katanya kalau si Menel keluar katanya mau disawer. Nah, Pak Mandor Jendol lagi nuker-nukerin. Pajar jendol ada di mata. Apaan ada di mata? Emang belek. Wah, maksud gua ada di mana? Orang ada di mana dia ada di mata. Gua kalau lihat lu gegek bule. Emang muka gua obeng? Atau salah sedikit mau ngajakin sholat. Kemana ke masjid kedekatan? Ngapain gua? Lu ngapain ke musola-musola? Maksud gua nggak jadi masalah. Ya nggak jadi masalah. Gua seduh mati lu. Emangnya gua kopi. Potongan kayak begini gua bingung ngelihatnya. Potongan mau jadi apa lu ini? Ih, gua jangan diem di tempat anak belakang yang bekas kebakaran nggak perlu tembak orang. Disangka apa gua? Disangka burung tilil tak apa? Atau lagian buset. Ya gua mesennya jangan ke belakang-belakangnya. Ngapain? Enak gua ngeliat lu mendadak kalau bukan temen gua lemparin lu. Sini deh, barusan itu lagu apa itu? Oh lagu India. Yang judulnya? Bol, Rada Bol. Bol Rada Bol. Iya. Emang lagu India begitu dok? Waduh dia minum aja. Kemarin jadah gua yang dikasih dia yang minum, gua ngap-ngapan dia yang kenyang. Botak, Jinggo. Ini gua nanya siapa? Iya nanya apa? Ini dia lagu India bener nggak bol rada bol? Salah. Oh salah dari mana? Tetangga gua orang India, sairnya yang salah. Sairnya salah, no. Oh. Dari Bapak Mandor Jendol. Dari Bapak Mandor Jendol. Ucapin. Boleh lagi tuh. Tuh, dia ketahuan dia. Ketahuan dia mah dasar lu. Makasih Bang Mandor Jendol, pisang juga diterima, tapi jangan segini. Dua sisir gua pulang. Iya. Makasih Bapak Mandor Jendol. Ucapin. Iya, terima kasih Pak Mandor Jendol. Ngomong Sukria lagi gua gamparin. Iya, terima kasih. Terima kasih Pak Mandor Jendol ngasih moga-moga Bapak Jendol supaya barokah. Amin. Ngasih 50.000. 50. Ah, itu 50.000 tadi. Hah? 50.000. 50 apa? Ih, nggak tahu duit ya anak nih, dadah. Udah tuh 50. Iya. Makanya ucapin. Ucapin, Pak Mandor Jendol tambahin lagi lah. Dia ngasih sama lu 50.000. Iya. Pak Mandor Jendol orang bijaksana. Iya. Orangnya banyak-banyak terima kasih. Iya. Iya. Lu harus banyak-banyak terima kasih sama Pak Mandor Jendol. Iya, terima Sekarang ngasih 50.000. Besok nyampe lagi ke rumah dia, dia ngasih 1,5 juta. Alhamdulillah Pak Mandor Jendol. Besoknya datang lagi Pak Mandor Jendol, bawa 10 juta. Alhamdulillah. Besoknya datang lagi, tanah lu diukur. Hei, tanah yang di mana gua hidup juga ngontrak. Ngontrak lo, kontrakan orang tak apa digusur. Itulah dia, nama duit mandi, cepetin bencong gila. Habis kantong lu udah penuh semua ya. Itu akibat banyak teman, banyak saudara. Kita ucapin, makanya banyak gaul, mah kebanyakan gaul, rambut sampai pada kuning begitu. Gara-garanya mah, gara-gara corona kemarin rambut gua sampai kuning. Jadi lu mau jadi artis? Iya. Kepengen sih jadi artis. Tuh, kalau pengen jadi artis bener, ntar banyak duit kalau mau. Kalau jadi artis banyak duit. Banyak duit, tapi lagunya yang ngetop-ngetop. Oh, lagunya ngetop. Atau ya zaman sekarang tuh tadi lagu apa dok? Lagu kuda atau lagu kebo lah? Lagu kuda. Iya lagu kuda. Anu bila bukan bila. Iya. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Nah, itu dia. Nanyanya jangan sama gua. Kuda yang mana? Kuda yang mana yang kupingnya jablak? Kuda yang pirang itu jablay. Nyanyi pengen atau kok kita? Jangan coba bagaimana, Le? Tadi itu dia. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Di dalam kandang. Kuda yang putih, kuda yang putih. Di dalam kandang itu kuda nggak keluar di kandang mulu. Semua di kandang kuda. Bencong gila di dalam kandang. Hey! Bencong gila, gua tabokin. Saya lagu kuda, nggak ada kuda kebo, nggak ada kebo sapi, nggak ada sapi bencong mau peres. Jadi sewot luar biasa. Intro dulu, hey. Kuda yang mana? Kuda bencong, rambutnya kuning. Atau tuh. Katanya lagunya kuda. Jangan musik ke kuda lumping. Kuda lumping juga sama itu kuda boleh. Bencong. Ada ke kuda-kuda. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda lumping. Beres jadi artis ini. Itu kuda. Tapi jangan kuda lumping, gua jogetnya bingung. Orang kuda yang mana, kuda yang mana, begitu. Jangan kuda lumping. Aduh, gua nggak tahu kuda yang mana, kudanya ada di mana, nggak tahu. Kuda bencong takut. Kuda yang mana? Komandor Jenderal minta emrin, ya emrin nih bencong gila. Hai, kuda yang emrin mah. Nggak beres dah lagu itu mah. Udah, lagu yang gampang aja. Lagu permintaan gua nggak bisa, nggak lulus jadi artis. Lagu Duel Sumbang yang lagunya Runtah. Oh, Runtah. Iya. Biwir berem-berem jawer kotok susu. Wah, jangan ke situ dulu. Iya. Biwir berem-berem jawer hayam susu. Biarin gua mah susu ya susu lah. Daripada woi, lagu apa lu? Kita ada di mana tuh? Orang lagu muntah dia lagu apa gua bingung. Ini dia runtah. Dia sampah. Apa ini? Mas Riko. Kapan nyanyinya sial? Panon halus, irung halus, bibir halus, tempo diharap digigir mane mulus, ngan hendak kehabisan, kalakuan tiga. Nah aku naon nu gelis loba nu banger. Nah aku naon nu banger loba nu gelis. Tiga nama ngarasa asa ngade rupa. Gonta ganti jalu geus diri taung minggu. Bibir berem-berem dewek kotor susu. Kok dari pertama dia mah susu doang. Kok bagian susu lah. Aduh susu gua, susu gua. Pencong potongannya mah. Lu ngajak-ngajak si Agus kemana? Agus mana lu? Agus mana? Nah, lu kan orang beji. Lu nanam kucai. Si Agus itu. Biwir berem-berem susu. Biwir berem-berem jawer ayam bencong. Udah lah lagu yang lu bisa aja lah. Mau jadi artis lagu apa aja nggak bisa. Ye, kemarin gua nyiptain lagu belum dikeluarin. Lagu apa? Oh, dangdut peperotok. Dangdut peperotok. Duh. Emang ada lagu dangdut apa? Peperotok. Peperotok. Ada. Ada. Awas nggak ada super gua balikin gua cekek. Pandang ngebubuk keranginang sisa lebaran. Asik. Sudah bau tengik udah nggak enak dimakan. Makan kalau nggak mati lu. Buset bubuk keranginang habis lebaran. Wah nggak beres ini mah. Makanya udah bau tengik. Udah gua malah yang hot aja lah. Ini bagian lu susu. Dasar pembantu sialan. Kuda yang mana yang Tuhan suka? Kuda yang pirang di dalam kandang. Bencong mana yang abang suka? Bencong gila yang rambutnya kuning. Ini lagi apa berdua ini? Lagi bapak pacaran. Sorry gua pacaran sama bencong. Tadi lu megang-megang susu. Susu dari mana? Mama, emang susu siapa yang dipegang-pegang? Tahu. Kamu bertanya. Iya, aku bertanya-tanya susu siapa yang dipegang. Oh, susu bencong. Mama, mobil di belakang udah dicuci belum? Mobil yang mana? Yang di belakang. Ada juga mobil apaan? Kemarin gua beliin oralit mau jalan-jalan juga. Mana mobilnya beliin oralit? Oh no. Emang mobil mencret? Yang di botol itu. Oh, bencong gila, pertalit, bukan oralit. Kata dia mau mobil mencret kali. Saya ganti sama oralit nggak mau jalan, saya beliin peramek nggak mau juga. Atau kenapa nggak dibeliin borleksin? Yang sekarang yang mahalan sedikit. Hei, pertamak bencong, pertamak. Oh pokoknya. Iya orang pertamak deh rame. Atau mobil yang mana? Yang di belakang saya mau sekolah. Cuma mobil gila, ada pantatnya dong hitam, mundur kagak, maju kagak. Yang pantat, yang gede. Saya mau pergi kuliah, Mang. Mati dah. Ada palura. Oh, palura baru gaceng. Baru gaceng. Siapa yang gaceng? Saya nggak ngomong gaceng. Hari itu apa lu? Dia duluan. Mang Bule. Iya, saya Pak Lurah. Menel. Ya. Tak apa-apain anak saya. Nggak ada apa-apain Pak Lurah. Tadi anak saya ngejerit-jerit. Itu baru mau dikobel dia nggak jadi. Mang. Iya Pak Lurah. Kamu kan tahu sendiri keadaan saya sekarang. Iya Pak Lurah. Lagi pusing. Pusingnya aja berbilang lagi senang mah ngomong kagak apa kagak. Bukan masalah begitu, ini pengaduan warga kepada saya. Oh iya benar, saya juga nggak dengar Pak Lurah. Sedikit terjadi perampokan, pembunuhan. Ini yang jelas saudara saya sendiri telah menjatuhkan diri saya. Emang siapa yang telah melakukan? Setiap ada perampokan dia mengatasnamakan si Bose. Apa? Keras-keras juga musriawan buat tolol. Gua kaget. Ini yang bikin saya bingung, Mang. Oh, begitu. Kan tahu sendiri kan? Iya. Dulu saya 3 saudara. 3 saudara. Kompak. Betul. Yang tua, yang muda, dan saya yang di tengah. Cuma yang menentang ini kan saudara saya yang paling muda si Bose. Oh. Dia nggak senang dengan keadaan saya. Yang sekarang Pak Lurah jadi Betul. Jadi Pak Lurah. Seharusnya kan dia dukung saya. Benar, Pak Lurah. Dia bukan lawan saya. Kenapa saya lawan dia? Karena dia tidak berpendidikan. Tahu nggak lu? Atau dia nggak sekolah pengen jadi lurah. Nah itu tahu kan Mamang? Iya. Makanya agak sedikit bingung saya. Ini ngomong-ngomong ini, abang saya udah kaceng belum? Iya enggak, enggak. Tukang cilok apa tukang cireng? Aduh bawa emak, aduh ini mak iya bener. Pamandor kilap, bahaya ini. Ada siapa Mang? Ada Pamandor. No? Kakak lepekan. Nih tikus got nih. Orang sampurasun campuracun. Pamandor. Oke, Pamandor. Iya, Pamandor taruh gaceng ini. Bang? Ye. Enggak sekolah lo. Oh. Udah pulang. Lu kenapa darurat lagi rapat nggak ngobel? Tadi saya udah ngobel nggak mau bangun, saya obok. Nggak tagih. Atuh jangan tanah garapan. Itu tanah bengkok lu. Gua nggak tagih, yang gua tagih mah tanah milik semua. Nah, ini yang jelas-jelas saja Bang, kalau bisa mah. Nih tata tete sakit mata jangan nete. Jangan nete mata lu bengkak. Iya, ini mah begini Bang, demi menjaga nama baik saya Bang. Iya, jangan sampai terjadi huru hara di luar Bang. Oh iya enggak, jangan khawatir. Desa pojok kanan pojok kiri tanggung jawab AA lu. Tapi Bang, yang menjadi beban pikiran saya Bang, banyak warga laporan kepada diri saya. Iya. Sedikit-sedikit terjadi perampokan, pembunuhan Bang. Oh. Mengatasnamakan keluarga kita juga sebenarnya. Itu mah hoax. Iya, emang abang kagak ingat waktu peristiwa kita dulu calon, Bang? Oh iya. Musuhnya tuh bukan orang lain, Bang, masih saudara kita sendiri. Iya lah. Gua juga ngehulang sebagai yang tua. Ngehulang apa? Yang mana yang mesti gua bela? Nah, maka dari itu Bang, kita dilahirin bertiga saudara lelaki semua. Bang. Itu abang tahu Bang. Gua yang paling tua. Udah Bang, saya jadi kagak mentega. Jangan sedih-sedih. Ade lu yang mudaan nggak tahu diri marah aja bawaan Bang. Coba dia kagak sekolah, kagak bergaul, pengen jadi lurah. Saya udah bilang Bang sebelumnya, kalau lu umpamanya nggak usah lawan gua, apabila nanti gua menang, lu akan minta apa aja gua berikan. Menurut saya seperti itu. Bang. Yang mana gua yang gua timbang, gua pikir. Waalaikumsalam. Jun. Dari kelurahan. Lu ngukur yang belah mana? Lu kalau ngukur RT lu bagi. Hei, aduh. Sekarang begini. Aduh, lu kebina-bina amat orang lain salaman gua tidak ya, Wak. Iya, mama nggak kelihatan. Punya ilmunya si ilmu baji gireng. Iya. Gua lu. Buset, atuh dari mana lu? Dari mana? Iya. Siapa? Oh, saya. Iya. Kenapa emang Mamang nanya? Ya gua bertanya-tanya. Iya, mengapa Mamang bertanya-tanya? Tahu saya juga bingung. Dia kan saya tugaskan sebagai juru tulis. Iya. Bagian KTP, bagian KK. Iya. Bagian KIA. Nih, KTP-nya udah dibalikin belum? Oh. KTP mana? Ini namanya Marsiti jadi Marsona. Oh. Nggak keluar fotonya. Oh, keluar kalau dia kakaknya mati. Nih, kakaknya mati. Tapi adiknya hidup. Ya kakaknya mati dia. Tahu bisa ngidupin nggak lu, Tong? Nggak bisa kayaknya. Oh, enggak, ya lu udah mati udah diuruk. Iya. Saya mau bicara dulu Bang sama anak saya. Oh iya boleh, boleh. Itu urusan kalawarga. Betul Bang. Nanti kita lanjutkan lagi pembicaraan kita Bang. Iya. Lu dengerin bapak lu ya, Tong? Oh, iya. Iya, kudu nasihat orang tua didengar. Jangan salah jalan. Terempang lu injak lagi. Jun. Ya, Pak. Selama kamu tugas selaku jurtulis. Iya. Yang namanya omongan dari warga masyarakat itu kamu jangan langsung timbang. Iya. Tahu sendiri dalam keadaan sekarang Bapak ini. Iya. Banyak hasutan. Hasutan bukan dari orang lain, masih saudara Bapak juga. Betul. Oh, cing bos ya. Betul, makanya Arjun yang betul bekerja. Iya. Layani masyarakat sepenuhnya apa yang diinginkan kamu berikan seperti itu. Iya. Ya, kita harus bijaksana. Masalah keuangan kita cukup, gaji kita cukup. Yang penting layanan masyarakat kita penuhi begitu. Iya, paham. Iya. Kambingnya hilang 3. Ini lah gua bingung. Mana nenek-nenek lagi kambingnya yang dicolong. Kasihan. Saya baru ngomong bener ini. Iya, gua tadinya mah sama lu nggak percaya. Setelah nenek-nenek laporan kambingnya hilang. Ini. Baru ngomong percaya sama saya. Gua tadinya nggak percaya semet-met acan. Justru itu bang saya. Ngomong semet. Atuh gua bahasa kampung, bagaimana? Hati saya bingung semet. Jadi itu orang katanya namanya si Boseng yang nyolong kambing. Udah itu bang, banyak laporan kepada saya masyarakat. Pura-pura liwat siang boncengan motor bawa karung katanya. Tuh ada kambing, karung dibungkus tuh kambingnya. Apa itu saudara saya bang? Betul. Bukan jelur. Coba. Iya. Lu sebagai seorang kepala desa, yang penting lindungin rakyat kita. Jangankan udah terlalu banyak mengatasnamakan keluarga kita, sedikit terjadi perampokan atas nama si Bosek. Maksud saya begini bang, kalau bisa mah kita cari apa yang dia inginkan akan kita berikan, Pak. Jadi diancam lu katanya sama camat. Betul, Pak. Kalau kerampokan yang berbuat saudara lu, nanti ini bisluit lu dicabut. Nah, diberhentiin lu jadi lurah. Justru itu. Kalau nggak kena si Bosek. Makanya laporan masyarakat terlalu banyak kepada saya nih. Ya. Makanya untuk hari ini juga kita cari si Bosek. Nah, coba. John, tadi kamu bisik-bisik kepada Bapak. Ya, Pak. Apa yang kurang dalam pekerjaan kamu, Tom? Oh, saya mau balik lagi, Pak. Saya mau ke desa lagi. Oh, bagus. Kalau bisa kamu cari informasi. Iya, sekalian saya mau keliling-keliling. Kalau bisa, siapa yang melakukan itu betul-betul saudara kita atau bukan? Oh iya. Iya, silakan Bapak izinkan. Nanti Mang Bule nyusul ya, Mang? Ya. Jangan sampai lupa. Ya. Ya. Kalau sampai sono. Ngobel. Ya. Di kobel. Jangan di kobel dodok aja udah lah. Emang? Ya udah. Hati-hati. Iya, John. Hati-hati ya, Tom. Berita panggilan kepada saudara Karmin naik ke panggung. Tuh, Mang. Apa tadi kata abang saya? Apalagi saya selaku kepala desa. Ini saya mau reming kepada keluarga. Kepada Bang? Bapak Kila? Iya. Saya minta maaf kalau abang lagi nyarap. Ini mau begini, Bang. Rasa hati saya nih menginginkan saudara kita untuk kembali, Bang, ke kampung, Bang. Oh iya. Iya. Kalau bisa mah apa-apa yang silakan dia bisa. Boleh dikata si Bose itu saudara yang paling muda. Ah, betul. Dia jelek kita kecubit kulit ke bawah daging. Nah itu. Dia jelek kita juga jadi jelek juga. Lu seorang kepala desa harus betul-betul bela. Iya, Bang. Di mana itu si Bose? Iya, Bang. Kita harus didik saudara kita, Bang. Nang di rumah ya. Kalau ada tamu yang bikin surat kebo lu bikinin. Ada. Iya, Nenel ikut sama si Arjun. Mana tadi si Arjun? Oh, nyusul aja nyusul. Ya, nanti Mang Bule belakangan nyusulnya. Dulu ke telepon dulu. Halo? Ya. 2125 375 400. Apa itu? Permen karet. Udah deket tuh dia, masih dekat ya. Iya. Ayo kalau gitu kita berangkat, Rek. Bang, Mila, kamu di rumah jaga baik-baik ya, Bang. Ya. Anak lu belum mau bener ini. Iya, udah waktunya ini. Empan ayam dikasih dia nih. Udah waktunya di sini. Bang, ya. Ayo kita berangkat. Kita cari, kita tanya di mana kampung, di mana desa. Siap. Di mana si Bose ada, di situ kita bawa pulang. Iya. Ayo. Rek. Rasa malu saya terhadap keluarga saya sendiri. Tapi dengan keluarga saya. Mana dia? Terawat jauh perjalanan segini. Masih jauh. Masih jauh. Kita tanya-tanya. Cari keluarga saya. Ini ada rumah. Ada rumah barangkali. Tapi nggak mungkin kalau ada orang ada. Siapa tahu sudah Ayo. Kita jalan udah masuk hutan keluar. Betul, Bang. Coba barangkali tanya-tanya di kampung. Tapi ini tengah hutan, Bang. Permisi, Bang. Iya, ada apa? Ini siapa ini tukang jamblang? Tukang gambang, tukang jamblang. Gua kira mah tukang jamblang. Belah mana rumah si Bose? Rumah. Ya. Ini mah di hutan rasanya mah. Tuh. Ya tapi ono ada rumah. Apa ini tukang jaga timun? Mungkin ini kali. Coba tanya-tanya dah, ketok dah rumahnya. Coba, Bang. Rumah si Senga. Senga ya. Bila bandara ya. Komandor, ono ada rumah kayak ini apa bukan? Coba tanya, ini rumah miring nih, gua jorokin juga nih. Coba tanya-tanya. Assalamualaikum. Ah, Bang nanya. Ini rumahnya Pak Bosek. Oh. Ah, dia megang. Iya. Megang benar. Oh, dia nggak ngerti bahasa kita itu kata gitu. Iya ditanya bang ini rumahnya Bosek. Iya. Iya. Apa benar? Iya juga. Itu gua punya tulang. Oh, itu punya tulang. Itu tukang tulang. Itu tukang damang juga tulang. Iya. Ini tukang tekeang. Tukang tekang tulang. Tulang. Ini tukang kolomong. Itu lamburut. Saya ketuk dulu, Pak Mandor. Kalau tukang tekeang. Kenapa yang diketok keluar dari pinggir? Monyet. Nah, monyet siapa terlepasnya? Permisi Pak. Iya. Saya mau numpang nanya. Lama ketawanya. Aduh. Ya saya Pak. Lu nyasar kemarin. Saya bukan nyasar Pak. Kebetulan saya lagi nyari sesuatu. Nyari orang yang saya cari. Sampean siapa cari-cari ke rumah ini? Nama saya. Nama saya Bule Pak. Orang ini Bule. Mau cari siapa di luar? Saya mau bertanya, apakah benar ini rumahnya Pak Bose? Nggak salah. Oh, nggak salah. Nggak salah. Ini tempatnya Bang Bose. Nggak salah. Anda siapa? Kawannya. Siapa namanya? Mat Ceplek. Oh, Mat Ceplek. Orangnya ganteng. Iya. Tinggi. Tapi saya yang namanya Ceplek ya. Oh nah. Mat Gaper. Oh, Mat Gaper. Wah, anak Warakas kali ini. Hai Bung, nah. Dengan siapa sampean datang kemari? Oh, saya kesini tidak sendiri. Berapa orang? Bertiga. Bertiga? Iya. Suruh masuk yang lainnya. No, ada Pak Lurah. Soal gua nggak kenal sama lo. Pak Lurah. Ya, ini orang kayak tokek nih orang. Gua bukan tokek, cecek. Pak Lurah masih kenal sama saya? Pak Lurah Endang Sutrisna. Betul. Ampun apa? Amat lama nama gua melotot-melotot. Saya kadal buntu. Kemarin ngapain lu ditanjakan lu bobo tetempe? Her. Halo mau goper. Oh. Pak Lurah Endang. Betul. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi, jelambar Kampung Gusti. Iya. Enggak lah, kasih. Iya. Rata-rata emang. Kebetulan saya berangkat sama abang saya. Oh. Kenal lu sama abang gua? Yang jadi mandor. Betul. Yang siapa namanya, Rak? Masa lu nggak kenal? Oh iya. Bang Kilap. Oh, si Kilap. Awet juga dia jadi mandor. Nah. Iya, kalau dia kok gua rujak juga no anak ngeliatin gua aja. Lu belum kenal sama gua. Siapa bapak namanya? Nama gua. Salam kenal. Siapa? Maradona. Mana Maradona? Nih. Nih kenali. Siapa? Gonjales. Iya. Siap. Gonjales, oke. Oh. Ini begini. Oh iya, Pak Lurah. Oh. Ceplek. Iya, iya. Gua dengar kabar abang adek gua bener tinggal di sini. Oh, kalau nggak salah. Waduh, mana kayak begini tempatnya ya. Kok bisa tahu lurah ini yang namanya si Bosek tinggal? Justru itu panjang ceritanya sebenarnya. Oh iya, ceritain aja lah, nggak apa-apa. Gua banyak tanya-tanya ke sono ke sini, ternyata si Bosek tinggal di sini. Iya, kebetulan di sini bertiga sama saya. Si Bosek udah bikin malu. Oh, iya, betulin Pak. Si Bosek udah bikin malu gua sebenarnya. Malu kenapa? Emang benar lu bikin cari gara-gara huru hara di kampung gua? Enak bener. Mentang-mentang jadi lurah ngomong seceplok-ceplok. Kalau lu sih ngomong enak. Iya. Yang jelas mengatasnamakan keluarga gua. Oh. Sedikit terjadi perampokan atas nama si Bosek. Si Bosek tahu sendiri kan keluarga gua, adek gua. Iya. Dia udah bikin malu gua. Ya, dia mau menjatuhkan gua selaku kepala desa. Jelas Si gua bertanya. Bilang, iya, gua pengen tahu. Oh dia bilang. Apa dia bilang? Ini dia lah. Ini kalau ibarat pohon daun kering gampang dibungkus susah dibakar. Ada perempuan. Oh, Ada Pak Lurah. Bang Mandor ya? Oh iya. Saudaranya Abang Pak Lurah. Mandor kilap. Mantu. Mantu. Deng. Gua mau beli rambutan tadi saya ikat mah. Kabarnya gimana, Bang? Sehat ini anak lo. Lu buat tadi hutan nyamuk doang. Mana nyamuknya bawa celurit lagi. Dia kenapa neng rewel? Diam dulu. Gua minjem 60 buat mersen ponakan. Tahu aja kalau ada izinnya mah ya nangis. 60 gaji gua potong besok. Iya, pengen dikasih duit. Ada 2.000 neng tadi bekas ngecak pakong. Tuh 2.000. Iya. Tambahin 2.500 dah. Mana? Tadi? Ya ntar di dalam pulangin ya. Ya. Lu pelit amat lu. Nih ini 1.500 dong. Iya 1.500. Kalau orang dulu mah nyebut. Itu mau beli susunya sasetan. Iya. Udah berapa umurnya ini anak? Umurnya? 2 tahun. Namanya gua lupa ini anak Suwani apa siapa? Atau empok yang ngeluarin namanya saya lupa. Namanya siapa ya? Gua lupa. Tahu saya lupa. Nah, Mandor nanya ini, nanya empo namanya siapa? Lo. Nama oroknya. Iya. Bukan nama adek. Nama saya. Iya lupa. Oh, Sri Hartati Bang. Oh, dulu pernah didemenin tukang eretan. Tahu. Tapi gagal. Gara-gara putus dulu eretannya kan. Ini bener ini anak. Jadi laki lu diajak ke rumah ini, lu betah? Ya betah nggak betah Bang. Habis saya ajak pergi ke kota kagak mau. Ke kota nggak mau? Nggak mau. Begini. Makanya abang datang kemari sama si lurah, mau ngajak lu enak. Di sono gue bikinin rumah batu sepotong dikacain. Batu sepotong dikacain? Emang orang jangkrik. Batu sepotong sama kaca sepotong. Nanti orang jangkrik. Ini Bang Mandor emang sama Pak Lurah ada perlu penting sama Bang Bose? Gua mau cari saudara gua yang nama si Bose. Iya kebenaran dia ada Bang. Ada Bang Mandor. Suruh keluar. Penting. Bukan penting lagi, lebih daripada penting. Oh, saya panggil udah lah Bang. Bang. Saya ketemu sama saudaranya. Pak Lurah Bang, sama Bang Mandor. Tadinya mau gua beli kamu. Mana Bang? Udah minum Bang? Ada tetamu. Lo jangan kurang ajar lo. Apa Bang? Marah lagi. Gua liatin lo kayak mulai sekarang lo sama lelaki tetangga mana lo yang lo demenin? Hah? Gua kepret lo. Abang jangan mudah cemburu Bang tuh. Yang lihat yang datang siapa tuh? Saya? Gua datang sih. Kenapa lo kaget? Sama saudara aja bisa kayak gitunya lo. Lo udah bikin malu gua sih. Selebar kampung banyak laporan atas nama si Bose. Sedikit perampokan nama si Bose. Pembunuhan. Belum maling kambing, maling kebo, nama Bose. Lu tega sih. Hah? Lu nggak pandang Bang Gilap, lu nggak pandang gua saya selaku kepala desa. Seharusnya lu berpikir saya. Gua sengaja lawan lu karena apa? Kalau seumpamanya jabatan gua berikan kepada lu, apa kata orang nanti saya? Lu kagak sekolah, lu kagak bisa baca, lu pengen jadi lurah. Apa kata orang nanti saya? Makanya gua pertahankan jabatan gua demi kita bertiga saya. Apa lu kagak ingat waktu itu? Hah? Gua kurang bagaimana sama lu, Seh? Apa yang lu inginkan gua berikan. Kedudukan apapun gua kasih, Seh. Tapi lu udah bikin malu keluarga, udah bikin malu gua, Seh. Kedudukan apa? Hah? Kedudukan apa? Yang lu berikan sama gua kedudukan apa? Seh. Ini abang lu. Lu jangan bentak-bentak. Dia udah pakai kenung. Kenapa lu bentak? Nggak bisa lu sopan sama saudara. Oh, saudara yang mana? Gua sama lu yang tua, dia yang penengah. Ada perlu apa ngaku abang datang kemari? Ada perlu apa datang kemari? Hah? Dulu siapa? Sekarang siapa? Dulu bilang saudara boleh, tapi sekarang bukan saudara lagi. Bose yang dikatakan orang buas di mana saja. Diam lo. Aku saya ada matanya, Pak. Emang saya boleh? Emang nggak beraninya sama saya? Pak, saya heran. Ini lagi ngomong. Biarin, biarin. Kalau saya merem, saya ditinggal lagi, Pak. Buat dari apa Anda? Apa lu kira nggak ada balasan dua raka sama saudara? Hah? Saudara jadi kepala desa, lu bantu, jangan lu bikin rusak. Lu berebut jadi kepala desa calon, gua bilang jangan, lu naik. Hah? Lu di mana bergaul lu? Di mana banda lu? Banyak utang sama orang, boro-boro lu ada yang beli. Lu jadi lurah juga percuma. Kalau si Endang nggak calon, bisa kepala desa diambil sama orang lain, Seh. Kalau abang lu calon, diambil dia, anggaplah kita semua ini bertiga. Dengar itu, saudara ngomong. Hah? Bapak pernah mesen, Seh. Jangan pada ribut, saudara. Makan nasi sepiring nggak ada lagi kita bertigain. Kenapa waktu sekarang lu bisa ngebudak-budakin sebelah abang lu? Hah? Abang bisa ngomong sekarang. Saya bilang dukung saya. Si Bose. Kalau saya jadi kepala desa, saya tukang jalan. Di mana aja orang kenal si Bose. Tapi abang bukan dukung saya, nih dukung cecongok ini. Sekarang boleh ngaku saudara. Keadaan kesulitan, keadaan genting di masyarakat. Tanggung jawab. Nih si Bose, nih si Bose. Seh. Hidup di hutan, sudah tenang dengan keluarganya. Berikut kawannya antara si Kepe dengan si Gaper, tenang di hutan. Lu pengen diaku sama saudara, pengen disayang, kata gua jangan calon. Kalau memang lu calon waktu itu nggak ada yang milih satu juga. Karena lu bodoh, goblok, tolol. Lu mau jadi kepala desa macam lu siapa? Mau dibawa kemana desa? Orang balik buku duitnya belum apa-apa, bukunya duitnya udah habis. Kayak gua menengah ini sebagai saudara. Gua kasihan sama si Dahlan, gua kasihan sama lo. Mau ditaruh gimana muka gua? Kalau emang kasihan, kenapa tidak dukung saya turun jabatannya? Endang dari jabatannya ganti dengan si Bose, baru saya bisa diaku saudara. Kalau tidak, tidak mungkin. Saya acak-acak di kota Garut sampai ke kampung-kampung. Tahu? Turun. Jadi kalau gua mau ajak lu pulang ke kampung, si Endang turun. Turun. Urusan kepala desa bukan kayak orang balik telapak tangan. Harus persetujuan warga dan masyarakat. Boleh turun. Tapi kalau cuma nanya orang satu nggak bisa. Iring saya ke masyarakat. Iring bahwa sekarang yang jadi kepala desa Bose dengan kawan-kawannya tertulisnya si Keple. Keple, mandornya si Gaper, kan cocok. Gua iring lo ke kampung. Mandor. Gua iring lo ke kampung yang ada orang bukan keluar bawa-bawa ember sama air disiram lo. Ayo, kalau memang itu lo pulang ke kampung. Tangkap dibawa mati, bisa dibawa mati. Tangkap bisa dibawa hidup, bawa hidup. Nih, Bose. Pra, ini darah gua naik 280. Gua mau saudara, kalau bukan saudara gua udah telan dari kaki ini. Coba abang mikir, Bang. Seh, lu nggak kasihan sama anak bini lu, Seh? Kasihan, gua kasihan sama anak sama bini. Tetesan darah gua. Bukan begitu? Ya, bukan begitu. Tapi gua kagak tega, Seh, ngelihat keluarga ponakan sampai di tengah hutan seperti ini, Seh. Hujan kehujanan, panas kepanasan. Apa kata orang nanti kalau umpamanya kalau gua sampai punya saudara hidup di tengah hutan? Lebih baik begini aja, Seh. Apa yang lu inginkan akan gua berikan, lebih baik lu ikut gua ke desa. Gua bilang turun jabatan lu. Iring di desa gua bahwa sekarang kepala desa diganti dengan si Bose. Si Gepe juru tulis, si Gaper jadi mandor Gaper. Benar begitu? Ibu gua ibu BK. Keras kepala, binatang kurang ajar. Yang begini jadi juru tulis. Mendingan jadi ulu-ulu. Sekolah kagak pengen jadi juru tulis. Saya katakan satu kali lagi, Seh. Mau gua ajak nggak mau gua ajak lu ke kampung. Dasar kelas kepala. Kalau memang lu nggak bisa bicara cara baik-baik, aku akan hancurkan kepalamu. Termos aing atau ono musuh nanya ke sini. Kau sia suku aing. Atuh suku nanya kok ka dia. Cek aing teh aing dikeroyok. Atuh aing dikeroyok. Pengen mati pengen hidup. Atuh semua juga pengen. Gua percaya mandor kilat. Hai toke, jangan ikut campur. Jangan ngomong komodo. Mau biang tetak. Aja baluran dengan mandor kilat pulang. Nggak bisa. Kalau dia belum dibawa sampai ke kelurahan mengakui tanggung jawab apa yang dia perbuat. Waduh, berkeras juga. Waktu bukan berkeras betulan. Aku orang mene-mene. Pokoknya bengi iki meletek orang meletek tak peletekakan. Ngomong apa? Ah. Dulu pokoknya yang meletek bengi. Ini ngomong ting peletek gua bingung tadi. Iya. Yang begini dagingnya jangan sampai dibawa pulang. Ini buat korban gua di bulan haji ini nggak bakal cukup ini. Mahal tulang gua siap. Ayo sekali lagi, ajak lurah Enda, ajak pulang dengan maruk kilat. Bapak jangan ikut campur. Bertanding loh. Bapak jangan ikut campur. Ini urusan Pak Lurah sama adenya. Oh jadi ikut campur? Aduh iyalah. Mau bertanding. Ayo. Ayo. Jadi. Ajak. Ayo. kalah sama triplek. Plek, bangun. Lu sama tibang kayak triplek aja make jatuh lo. Bikin malu. Hutan Garut kita punya kuasa. Kenapa lu dikusrukin diam aja? Tuh anak gua kan ngelemparin gua cicak. Hei cicak. Aku aus. Minum pantat. Belan mabok. Pengen tahu lu mabok keket gua belah. Oh, ini pantat rasanya, apaan pantat rasanya asem? Itu punya gua, kenapa lu tahu? Gak ada hama. Itu boleh nemu sih gua mah. Pantesan gua mau nyari. Iya. Oh, gua sakit tolong. Habisin, saya mau istirahat. Saya bertiga datang kemari kalau memang saya bertiga salah, minta maaf 1000 maaf. Kalau memang bos saya ini bicara kasar di depan Pak Wo. Kita dulu semuanya sahabat. Oh iya. Termasuk aku kuat. Ngagetin gua tuh anak. Perjalanan kita dulu bersatu, Per. Iya, Ra. Lu memang betul dukung adek gua. Tapi bukan itu yang gua inginkan. Yang gua inginkan gua bersatu dengan saudara gua. Jadi maksudnya begini, Ra. Makanya gua dukung si Bose karena yang namanya saudara pasti salah satu ada yang marah. Bukan begitu? Bukan begitu. Nah, ternyata si Lurah juga. Jadi sekarang Lurah di mana-mana dihargain. Di depan gua nggak bakal dihargain. Anak gua boleh luka lain, Tapi yang berurusan lu sama gua, pulang dari si rumah gua. Seh, kurang puas seh lu sama gua seh. Gua kurang bagaimana seh? Gua sudah berikan fasilitas semuanya buat keluarga kita termasuk lu seh. Gua yang gua pinta adalah lu turun dari jabatan kepala desa. Jadi gua nggak malu, merasa puas batin gua. Ini gua di masyarakat bahwa Bose sekarang yang menjadi kepala desa di kota Garut. Nih Bose. Nggak segampang itu, Seh. Gua menjadi kepala desa berkat pilihan masyarakat, Seh. Kalau seumpamanya gua mundur begitu saja, belum tentu masyarakat pilih lu, Seh. Gua nggak peduli, yang penting gua minta jatah tanda tangannya, bener nggak? Turun dari jabatan lu, kota Garut gua yang kuasai yang jadi kepala desa. Tidak mungkin, Seh. Baru gua tinggalkan hutan Garut, gua bikin aman kota Garut sampai ke kampung-kampung gua bikin aman. Karena gua yang bikin kerusuhan, perampokan, pembegalan, yang punya kambing punya kebo gua yang tuntun. Tapi Seh, gua melihat kepada masyarakat Seh, nggak bakal lu terpilih selaku kepala desa. Ulan jangan banyak omong. Ini tempat si Bose, bukan tempat lurah. Pulang. Hei, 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 hei. Pulang. Pulang kemana? Gua suruh pulang. Lenong aja belum beres, siapa yang mau bayar gua? Saya emosi Pak Lurah. Jangan dikasih hati saudara begini mah. Ya. Banyak omong nih gua bayarin nih. Ayo gua bayarin, taruh di mana gua di sana. Ada apa? Dari baik gua datang ke rumah tangga lo, sampai sekasar ini gua bicara sama saudara. Nggak pantas saya untuk orang lain tidak tahu saya kalau seumpamanya kemarahan gua bisa diperlihatkan dengan orang banyak saya. Sekarang mau begini saja saya, lebih baik lu mengalah saya, lu ikut gua saya. Fasilitas tempat rumah, mobil gua berikan saya. Kolok si bose kalau udah keluar, pantang masuk lagi. Kalau memang lu nggak mau pulang, boleh lu tangkap si bose kalau lu bisa. Oh, jadi betul-betul lu nantangin gua, se. Bukan gede boleh ngerautin, bukan gede boleh ngerautin. Ngerawatin. Iya. Jangan bilang aja. Se, gua sudah katakan, men, satu langkah pun tidak akan mundur, se, dari hadapan lu, se. Sakit banget. Astagfirullahaladzim. Sri. Apa? Komaiti mana? Oh, enak tidur dah. Bagaimana nasib si baik, Bang? Memang biadab, murahin dong. Biadab, Bang. Ternyata kamu yang tinggal. Bener-bener keterlaluan seluruh Endang bang. Sekarang kita rawatin aja. Tapi bagaimana nasib cabang bayi ini anak abang bang? Nanti semoga nih anak dikasih panjang umur. Masya Allah. Yang penting dirawatin dulu bang. Dulu Per, ini empok matinya rada melak sedikit, matanya rada kicap, masih punya utang kreditan motor rasanya nih. Ayo kita tanam. Yang rapi Per, yang rapi Per. Gua rasa nggak tega, dia begitu setia, hujan kehujanan, panas kepanasan, dari kota Garut sampai ke hutan Garut dia ikut sama kita bertiga. Istri abang ngikutin jejak abang, langkah kaki abang di hutan walaupun banyak nyamuk tetap diikut abang. Bagaimana ini bang, nih si Neng, ini saya memikirin susunya yang mahal bang. Begini Pre. Iya bang. Raper. Kita teruskan perjalanan kita. Betul bang. Tapi gua merasa karena kita bertiga adalah seorang laki-laki. Itu. Kalau ini anak nyusu kita berarti bukan laki-laki. Nah. Sekarang ini anak kita titip. Gua punya kenalan tuh nenek-nenek di gunung. Maksud abang, ini anak abang mau dititipin sama nenek-nenek? Nenek-nenek sampai dia gede. Kita kirimin nanti. Biayanya kita kirimin? Kita kirimin. Nah benar, abang bisa ngebawa tapi nggak bisa ngerawat. Ayo kita berangkat sekarang. Ayo, kita titip nih anak. Ayo. Ya janda. Oh, oh iya. Dia masih kenal, gua nggak kenal. Itu janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Mikirin anak pusing. Gua perkosa bunting lu. Akan jadi janda lah. Punya laki ribet, nonton nggak boleh, jalan nggak bebas, jalan kaki ayu, kayak motor ayu. Sama janda murah 2.000 ayu, cenggoh ayu. Enakan 2.000 sejeletot udah. Apa dodo lu ngeliatin gua demen? Ih, sorry. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Dodo perempuan abang. Perempuan? Perempuan pada kondengnya. Yang racun? Emang gua pun pisang. Emang ini perempuan? Perempuan dah gua. Oh, perempuan no banyak no. Masih nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol dua. Ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Dari yang anjong pengen netik gua tuh mokok si dia nih. Mau ada di bawah. Waktu ini. Terima kasih Bang Idris, pacar saya. Terima kasih Bang Idris. Ini namanya teh pucuk. Iya. Oh, ada lagi. Iya. Ini gawe apa? Belum, tolong. Ini bau ya, gue sendiri. Ini bikin anak bikin pedes. Minyak angin ini kali. Metol. Metol apa minyak angin? Aduh, panas amat, aduh. Gak apa-apa, jangan main bebas, gak apa-apa. Gua minum dulu. Digaram nih. Aduh, panas amat ini. Emang panas. Panas. Gak apa-apa, jangan main bebas, gak apa-apa. Nah, itu asin. Bang Salun. Iya, panas minum. Iya, ini disuruh nggak minum, nggak suruh juga. Lewe ya. Asin. Asin kan ya. Weh, ini banyak amat garamnya ini. Hahaha, kan lu mikir nyair kan lu mesti asin. Asin. Tawarin juga minum aja. Tapi itu asin aja. Apa jangan mah bebas dong, nggak apa-apa. Emang perempuan? Hah? Perempuan? Perempuan dong gua. Iya. Begini cakepnya. Siapa? Mas Aman dong. Oh, kakeknya kanan semua. Emang gua burung bango. Gua mah ntar digonceng ke pasan gua mandor jendol. Oh, mau ngeborong? Bukan. Ke toko emas? Bukan. Beli pakaian kali? Bukan. Tuh. Iya. Gue mau laki semua. Bener, Mbak janda, Mbak. Janda. Oh, saya kenalin. Terima kasih. Iya, namanya Bekal. Tolong. Ini mau ketelimbang, mandor. Sempurna. Manusia nggak ada sempurna, bakal cari loko sempurna. Kantongin dong. Kantongin aja. Buat yayasan tuh, inget tadi. Masa yayasan 2000? Gue yayasan besok hari apa besok? Kemis 250. Atau kurang besok berkabar gimana? Dapat 2000. Tenang, ada ntar. Ada ya? Iya. Apa-apa dok? 2000 gue kumpulin terus. Oh, dari mana tuh? Tuh. Tenang, ntar tambahnya lagi. Per setengah. Iya, tenang, ada tambahnya lagi. Oh, Pak Haji. Iya. Pak Haji. Benar. Oke dulu Pak Haji. Nuk nak nongen nung nangen nuk nak nongen. Pak Haji apa itu namanya lupa gua. Pak Haji Ali. Terima kasih Pak Haji Ali. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada tambahan lagi lah. Oh. Terima kasih. 20 atau gua mau 2000. Itu tambahin itu ini satu lagi berapa? 50. Jadi tadi 70. Buat beli kain putih itu. Hei, Ji. Emang udah mati nih jalan amat lu. Bikin baju. Oh, balik gua mati jalan. Sanggup jalan ke sini. Lu jelek aja pikirannya nih. Iya, tapi dia kan baju putih, kain putih. Kan bisa bikin baju, celana apa. Tadi dia yang belanja apa? Iya, nggak mau dibikin, nggak mau beli kain putih. Belum. Beli ya gitu udah beli menyan, beli. Iya, aku besok tujuhnya ini. Terima kasih Pak Mandor, Ibu Cendol. Bukan Ibu Cendol. Kok nggak apa ke jendol-jendol eh. Terima kasih Pak Haji Ali, Pak Jendol. Ini siapa sih? Mas Haman udah lewer lah. Bukan, emak matanya ada 4 ya? Mana ada? Ini lato-lato. Gua main kamari jalan Pak Jijet nggak tahu gang, kesel ngunu, ujung ngunu, apa ujung nggak tahu. Sebenarnya gua punya anak dok. Punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini dia masih ada bokong. Dari mana? Hei, kan ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Lu gua motor Vespa. Gua 3 dok. 3? Iya. Yang pertama si Rintik dok. Bapaknya berapa? 6. Aku nanya bapak-bapak. Ini jablay juga nih. Bukan jablay, gua bilangin aku lah. Gua udah ngotot ke situ tuh. Nih yang pertama dok si Rintik. Si Rintik dok. Stres dok. Waduh. Jajak kondangan tuh. Tuh. Dasar janda. Waduh. Janda mana? Janda mana yang paling peot? Janda mana? Janda mana yang paling sedap? Ini aku, janda yang paling peot. Janda yang mana, janda yang mana yang paling pirang? Janda yang mana yang banyak minyaknya? Apa dok? Dari yang punya gambang 3 saudara dok. Iya. Alhamdulillah. Masih berapa duit itu? 10.000. 10.000. Iya. Buat beli menyan. Haji, dorong ngerocok ke situ-situ. Udah lu deh. Aku pilih janda yang sehat. Aku pilih janda yang sehat. Kalau ini mah peot. Loh, ini mah pedes loh, enak loh. Hah? Enak enak. Bisa. Aduh. Ya apa? Anak gua 3. Emang nggak punya laki-laki? Pengen siapa nama dia? Siapa anaknya? Hah? Yang pertama si Rintik. Rintik. Yang stres dong. Bikin kue kemarin kue Cina leeh semua. Lah kenapa begitu? Atuh, bukan pakai terigu, pakai sagu, atuh lenyek semua. Oh. Yang kedua. Kedua? Si Lilis. Laki. Perempuan. Oh perempuan. Yang ketiga si Lola. Lola. Bontot. Laki ya? Perempuan. Oh. Belum, iya si Lola belum gua. Iya. 2, anak gua lupa gua. Oh 2. Lupa. Dasar pikun nenek. Iya ada 2 dong, udah pikun. Tapi kalau laki pengen gua nurutin aja sih. Emang punya laki? Punya laki? Laki punya laki mah dok. Asal ya, yuk kejar tangkeng yuk, gua ikutin dong. Gua cari dong yang pertama. Iya. Ih kerjaannya ngale, nggak betah gua. Emang kenapa? 70 kerjaan. Ahe. Terus gua dapat nomor 40 umurnya dong. 40? Ini kenceng dong. Ya, kata ujung ranjang didorong terus gua dong. Ya, udah. Umur 70 bagaimana? Hah? Umur 70. Nih, dengan 70 ya, dia kenapa deh? Iya. Tuh, ahe. Kalau yang umur 40? 40 tuh. Oh iya. Itu dong. Kalau yang umur 70 mah ini yang ngalei. Iya. Bagaimana ngalei? Ya iya si Dodong nggak ngeliatin gua kayak gitu. Duh, bingung gua udah meledak gitu loh. Wah, pengen tahu supaya jelas. Yang mana? Yang umur 70. 70 nih. Ahe. Yang umur 40 tuh ya. 70. Nih yang 40 nih, dadah deh. Yang umur 70. Lah sama dulu dadah. Lah, gua kesel jadinya. Mana gua jalan nyasar ke ujung-ujung ngono, ujung apa kan ini lah. Yang goncengnya iya aja. Jaga gua dong, tadi guprak aja. Ya, bilang aja mau kasbon, mau kode kiman. Ya. Gua panggil si Rintik dulu lah. Panggal dah mah. Ini gangsing. Biasanya sama dia NNNS. Wait, belum. Teblon nih. Nonton TV di rumah orang. Gua dah TV mah ada, emang nggak punya setaboknya. Apa? Seserobok. Apaan? Seserobok. Siapa? Sombong. Sombong, iya sombong itu. Halo gitu. Cuma sombong, sepeker kalau. Dia kan sombong. Iya lah. Kalau lu goblok. Hei! What ini? Yang dalam banget kan. Wait. Teh, wih, ini bikin dekat saya. Kayak burung kuak, pak. Teh. Teh. Salah do, babi belimbing nih do. Kayak babi, kobok seh. Kenapa kita berubah ke koyak sih? Nenek-nenek diterajang babi. Ma. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Mak. Saya siapa ya? Anak emak. Anak emak ya? Dari mana? Habis dari pasar, Mak. Ngapain dari pasar? Belanja. Belanja? Kenapa belanja? Mau udah belanja dari pasar. Mau beli sayuran, beli kesim, bayam, kangkung, tapi nggak beli kol. Nggak beli apa? Kol. Mak. Saya mah nyari emak di Indomaret nggak ada. Nyari mama jangan di Indomaret. Habis? Di pangkalan beca. Di mak. Ah? Udah dapat berapa, Mak? 90. Gitu, kurang buat yayasan, Mak. Dari Bos Robi. Iya, Bos Robi. Iya. Bos Robi. Ayo, siapa lagi? Hah, siapa lagi buat besok yayasan? Ladetnya di lewe. Bilang dong, Mak. Ayo, siapa lagi? Siapa lagi? Pupung saya masih hidup. Mak, Bang Dodo jangan ngomong begitulah. Kita inget yang kemarin. Ya, itu mah. Ingetin. Dia mau udah enak di sana ya, Mak. Kita doain aja. Iya. Kalau mau kali inget begitu sedih, Mak. Iya. Air kencingnya ngerucut aja. Ya, kondisi sedih, pengen kencing aja lu. Belum jadan anaknya, sial. Bingung kayak kata Mama Nur Jendol itu malu tik. Iya, kakinya kanan semua. Gua burung betet gua. Ngomong-ngomong turunin berat nih, Mak. Mari. Mak jorok ya? Emang kalau udah tua jorok? Mak, atau Pemandar Jendol begini, Mak. Iya. Tik itu malu gitu. Iya. Ntar mah nggak dikasih pulang, Mak. Pemandar Jendol? Iya, udah disiapin, Mak. Oh, siapin apa, Nong? Iya, udah disiapin sama Pemandar Jendol. Duit kalian, Nong. Mak udah kondangan belum? Belum lah. Udah siapin bensin sama gretang. Emang gua ayam mati. Iya, Mak. Kamu dari mana, Tik? Saya bingung sama Mak. Nggak susah terus, nggak kaya-kaya. Emang ngepetnya jadi babi. Neng lu gedean, tolol. Ntar kalau ngebukin. Bodo amat, nggak kalau tiup lilinnya mati los. Daripada kita bingung-bingung minta lagu sama Bang Mari, Dodo. tanya dulu nih, sial. Mau ngomel aja sih. Boleh jadi. Nanya apaan? Jajan kenceng jasan. Emang ini siapa? Ini bini gua. Iya. Kan bini Mak. Woi, saya mah nggak punya laki-laki, saya mati. Oh, mau gua gonceng pulang. Iya, iya. Aku terhidup. Aduh. Eseceng mah. Temen gokong. Cakep dong kalau begini ya. Mak, rambut kan bikin habis aja, Mak. Ganteng mah udah begitu aja. Kayak artis lo ya. Wow, pala mah bagus itu. Iya, kayak kalau artis. Pantat monyet. Pakai mah malu. Salah itu. Sebenarnya Mak, sebenarnya mah sayang, saya sama emak. Lah iya badan saya kurus, mikirin emak, kontol kuda. Weh, di rumah Pak Mandor nih, jangan ngomong iya, jangan ngomong kuda kontol. Begitu lagi aja. Nggak boleh. Nggak boleh ngomong kontol kuda. Nggak boleh. Pak Mandor, weh ada Pak Mandor no, ada Pak Lurah. Pakai ngomong begitu. Emang kuda ada apanya? Yeah. Atau mah ngatain anak dulu. Perih tolong. Tabok. Orang lata dulu di. Aduh lu mau ngajak siapa? Awas lu, awas, awas. Apa mau? Saya bingung sama Mak nih. Bingung kenapa, Dok? Saya ke rumah Mak. Iya. Iya. Ingat nggak kan kemarin ini? Iya bener, Dok. Orang-orang Mak netin anaknya. Terus? Emak netin sama anak bagaimana sih? Tadi dia ngajakin gua begini aja udah. Katanya anaknya. Saya makan anak emak, anak saya mah mati. Apa dia bilang, Mak? Laki kuda mati, laki kuda mati. Mau ngulangin anak dulu. Malu sama bapak malu. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Ya, diantepin aja bodo amat. Apa? Weh, udah kemarin ke telanjang mulu nih. Weh, jangan weh di bini gua. Makanya mas saya mama pakai celana 5, ada udah lagi. Hey. Hai. Kenapa Dodo? Lemah dokter kena ke sana lah. Gerak no. Bilang lu dulu. Bung. Kuda mana? Pegang. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Oh, dopler gua. Mak, ente aman makannya apa? Makannya kerupuk gua. Ya, kuda yang mana? Kuda. Duda yang mana? Duda yang mana? Yang mau ama saya? Oh, enggak, mau ama saya. Mau ama saya. Oh, enggak. Oh, enggak. Ya, Mak. Oh, enggak. Ya. Duda mana? Duda yang mana? Wow. Mak punya anak senang terus. Kalau menurut saya sih entek jodohnya nih. Mau dijodohin mau? Bisa bro. Sama tukang bohong mau? Ini nggak mau lah. Jari-jarinya gede dok nih. Tukang bohong. Lo mukul bohongnya nyasar mulu. Mau udah laki mendingan begitu kok. Ih mah, gede. Dia mah duduknya ngeset nih. Assalamualaikum. Iya. Oh iya. Waalaikumsalam. Duduk. Apa katanya, Mak? Ngapain, Dok? Duduk. Duduk. Iya, gua bego lah ya. Itu mah bego. Iya. Jadi bagi duit Bung Mandor Jendol. Dok, ada apa? Jadi ada apa? Ada permen. Mulutnya kayak tikus katanya, Mak. Aduh, lu ngatain duit gua aja lu anak undang halal kamu itu. Kalau mama. Dok, gua minta lagu, Dok. Minta lagu? Iya, Dok. Lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Iya, Dok. Ambil deh. Hah? Kan ambil. Mak minta lagu? Iya. Ambil. Ambil. Apa yang diambil, Pak? Nih, gua mah nih gampang nih, keromong suling ada lagunya enggak? Iya, kan minta lagu. Iya. Ambil, jangan ngerepotin, ambil aja. Ini mah bukan minta, Dok. Nih, ada gampang, ada keromong, ada suling, ada lagunya enggak? Oh, mah bisa nyanyi. Nyanyi yang ditanya, Dok. Kemarin gua nyanyi lo, pas nyanyi orang pada lari semua. Oh, pakai musik. Hah? Pakai musik. Kemarin gua nyanyi. Iya. Di lapangan pas gua nyanyi orang pada kabur semua. Pada kabur. Iya. Lah. Oh, tugas mendadak tuh biar lari gua ikut lari. Ini kapan nyanyinya, Mas? Tadi di demen udah mati gua dulu. Ayo. Ayo. Bisa nggak nyanyinya? Bisa. Gimana? Laju-laju nona, berau laju. Bisa ya. Bisa. Kalau menyanyi lantas gampang. Gampang. Iya. Oh, bagaimana gampangnya? Ajarin. Caranya anak. Nih gampang nih kan jodoh. Dang dong ding dang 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 percet tuh. Itu kecereknya. Jadi kalau menyanyi, iya. Gampangnya begitu. Iya. Bagaimana berbeda? Dang dong ding dang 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 percet. Oh. Kecerek belakangannya. Bisa ya? Bisa. Bisa. Sip. Ayo. Sekarang, Mak. Iya. Kok diam aja? Aduh, belum nyelamat gua di lewen. Laju-laju nona, perahu laju. Tuh, dang ding dang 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 percek. Tuh gampang, jangan ngikutin mulut gua dong. Nyanyi lah. Itu jangan mulut gua. Kan yang ngajarin begitu. Gampangnya dong, gampang. Ma itu lagu apa ada perceknya, Ma? Kalau nyanyi, gampangnya dung dang ding dang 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 percek. Itu mulut gua dong, ini gampang. Oh, aduh mercek lagi mercek nggak bisa ngomong. Oke. Iya. Iya. Coba. Gampang. Iya. Guling, ngomong. Nah, ayo nyanyi dulu. Nyanyi coba. Nyanyi. Laju-laju nona, perahu laju. Suling. Kepala orang jangan dikelepakin, Ma, doraka dia, Ma. Nggak dikelepakin di toel. Itu? Di toel doang begini. Ma, itu. Nyanyi itu udah saya satu-satu. Itu udah dipukulin satu-satu. Aduh, bareng. Oh, bareng. Jadi? Iya. Saya ikut nyanyi, joget. Iya. Ai, laju-laju, nona, perahu laju. Nyanyi lah. Katanya menyanyi bareng, itu bareng. Makan nasi sama ayam. Oh, maksudnya supaya enak gitu. Tuh, tomato. Ya, tuh, ya. Kita mau dipretek. Oh, benar. Berarti bapak aja kena kredong, Mak. Tuh. Mak, Tanjung Jengki. Tambul Jengki, Tanjung Jengki, bakal opa. Oh, ke Tambul Jengki. Iya. Buat opa. Bakal opa. Iya. Opa. Buat opa bandar. Opa. Buat opa. Semua. Iya, buat. Begitu kan itu, Mas. Rumah semua, opa, tujuh hajat, Di badan saya pada. Suara siapa itu? Kalau masing-masing opa bawa dirinya. Buat apa? Ani-ani memangnya wajar. Tuh lagi kredo. Opa, saya panjang umur opa. Tuh, saya mau diperset dua kepel deh. Duh, ini mau bayaran lain dong. Komandan Jenderal, terima kasih. Buat saya semua ini alhamdulillah. Sehat. Mau itu mah cepetmu. Buat bayar reno mah. Udah dibayar, Kalau udah dibayar, kita perginya jam 12 mah. Ini mandor kalau saya tarik putus talinya. Kami aja opa. Kalau saya cari opa yang baik hati buktinya. Masih ada mak, tarik coba. Padi lulu cipadi mayam. Padi jere dan taladanya. Pagi ditambahin mau opa apa melilit. Ada opa di depan. Orang lagi nukerin lagi dia mak. Dipikir-pikir jangan terlalu opa. Ya kalau jodoh memang masuk ke mana. Iya, terima kasih Mbak ya. Pak Mandor juga sih berhajat. Nih, ada lu mana? Mak, si Lilis, Pak. Si Lilis. Lagi ngambek. Ngambek kenapa? Hei, ada gini gua. Mana bini Mak? Iya, lakinya mati ini belum. Mati lakinya. Apa dong? Lu pengen ke pasar, Mak. Pasar. Aduh, pengen ke pasar. Pengen ke pasar. Lu pengen ke pasar, Mak, pengen beli baju baru. Banyak mobil truk tuh. Ini nenek-nenek betah. Apa dia tuh? Lagi ngomong dulu. Mak, ini jangan dekat-dekat ini. Mak, lu pengen digendong, pengen. Ya. Mak, ama kalau ke pasar mah kan dia mah anak manja digendong dong Mak. Kan ada saya satu-satunya. Iya. Mak, kayaknya ada tamu Mak, kita masak air dulu ya. Kebokong melekok itu. Bekas nyender terus. Salam. Salam. Ini mah bukan Mas Aman ini mah. Mas Aman. Iya. Ih, kata saya nenek gayung. Jelek amat Mas Aman ini. Ini juga banyak mau, saya nggak mau. Masih hidup sehat Pak. Ya alhamdulillah sampai gunung juga. Ayo, kapan mati Pak? Ya, gua jabuk lu. Ini ada apa lu? Ini Mak. Iya. Ya ngomong-ngomong juga Mak jangan busar nih datangnya saya kemari. Kagak lah. Iya, saya datang bertiga Mak. Siapa-siapa? Sama Bang Bose kenal saya. Oh, gaper. Tuh Ale itu my darling. Masa darling ya tahu lah. Iya. Mas salim dulu Mak. Iya salim. Iya, aduh. Iya, bini lu lahir Mang. Iya, bukan. Bang, sini Bang. Ini mau urusan abang udah. Per. Nih. Oh iya Per. Bau bayi saya ini. Ji, lu bagaimana Per itu orang udah dadangin tangan itu. Gua kayak golek kan begini. Bang, sini Bang. Ngomong dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mak. Ya. Saya. Saya. Mak. Minum sih. Minum sih, minum sih. Minum, Mak. Iya. Apa yang dipinum, Mak? Peribahasa. Ini ada apa sih ini lu tumbenan? Ini begini, Mak. Iya. Yang paling saya kenal cuma emak yang kenalan baik sama saya. Iya, saya. Kebetulan, Mak, saya punya babai ini. Emaknya mati. Tuh, pendek umur. Tapi dia mau kemana itu? Atau saya kan laki-laki tukang jalan kagak bisa netein. Maksud saya, nih saya titip mak rawatin, anggaplah ini anak mak atau cucu mak. Sekarang SDM mahal, susu SDM. Nggak punya susu. Atau itu aja anak emak susunya gede itu. Airnya kebanyakan merocos air, repot nyedotnya. Kali keluar 4 ember. Mak. Ya, Syekh. Ini anak. Merawatin anggaplah cucu emak. Iya. Nanti setiap bulan saya kirimin uang buat permakan dia termasuk emak. Ya, tadi begitu udah gua terima, Syekh. Iya. Mari, Syekh. Ya. Kalau sudah besar, ini anak namain mak Suryati nih namanya. Cakep mak namanya. Suryati minam-minam maya. Iya. Bisa namanya. Suryati minam-minam maya. Iya. Ya mak ya. Saya titip mak ya. Nggak minum dulu sih. Tadi sebenarnya saya mau bawa pepaya barang 2 biji mak. Emang gua burung ketilang. Saya mau bawa pisang, udah dibuka sama saya, sama si Keplek, sama si Gapet. Lupa tuh, ini an pisang. Lupa kali ya. Lu kelupaan mak. Mak terima mak ya. Ini saya maaf karena saya ada kepentingan nanti. Minum ini. Udah terima kasih mak. Dupres. Aduh. Kelas mah ada dipres dikit-dikit. Pada pulas sih. Aduh saya mabok masih gaper ini. Aduh sarapan bukan dapat tangan sama teter, saya bingung. Ayo beres dulu 2 gelas lo kenyang kali. Putih apa hijau ini? Ah begitu lah, ada biru-biru dikit. Masa kalau punya air bersih itu ya, udah kenyang. Habis dicor kemarin. Iya. Mak. Iya. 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 Emang ini calon Suaminya yang jenderal ini. Iya, jenderal sepatu. Iya, jenderal sepatu. Malu. Ya, ya terima kasih. Saya ikut pamit juga ya. Iya. Cium tangan lo. Motor masih ada, motor. Motor masih ada. Gua ngedidit kayak kali ini. 6 juta aja pengen. Nggak dibagi duit. Hah? Nggak dibagi duit. Ini susu AGM. Bakal nyuapin itu biar gede. Lah, kalau nggak ada susu kita beli. Titipin apa, Mak? Hah? Anak. Orok. Perempuan. Iya. Namanya siapa? Si Suryati. Wah, malam ya. Ini lahirnya di Kamal. Iya. Tahu ya. Oh iya. Di Kamal. Iya. Yang benar lu dong. Iya kalau itu. Kita beli kembang ya. Dari Bang Jendal ini duitnya. Ini jangan beli susu lah. Iya. Air tajin aja lu pasakin. Air tajin. Iya. Nggak bakal gede, Mak. Di kompak-kompak. Ayo kita ke sana ya. Kita ke sana dulu, kita pandiin dulu ya. Iya, susah kolokan tuh dipandiin. Si Suryati udah gede, Mak. Suryati malu sama maya. Mak, nong enak di gendong dia mah depannya mah. Mak nggak nyangka cakep, Mak. Atau siapa dulu? Kayak lagi kecil. Nong pengen nete, Mak. Nah. Pengen nete. Mak kan punya lato-lato tuh. Jangan, udah pada ngucing ngabletok udah. Mak punya, Mak. Udah pada ya, udah nggak ngadu, Wow, gua matiin lu. Kita anak rumah juga. Udah laki lu matiin ini nggak apa-apa udah, tolong. Mak, ini nong aus, Mak. Si Lilis kayak tuh suruh buka bajunya, Mak. Jangan bahaya, banjir ditanggung. Mak main sosis, Mak. Kemarin gitu lagi, menurut aku main main putih, gua tahu pokoknya. Mak, atuh kan nong mah nggak gede kayak gitu sih, Mak. Gua sumpah melumpur, ngeleket aja, ngeleket lagi. Musamnya kedubrak kayak. Kayak dia kaget. Atuh nong pengen kayak dia gitu, Mak, lato-latonya, Mak. Ntar, gua tambahin musamen putih, ngubruk di sini. Jalan begini jalan tuh. Tapi Mak, lato-latonya kok ada di bawah, Mak? Di sini kan gua turun di sini, udah nggak ngadu, udah. Begini. Rintik di mana? Nanyanya lagi. Enak. Enak, enak. Makan gendong. Ada bini gua, no. Nenek-nenek betah. Betah, bentar gua di motor sih betak kepala gua nih. Mak, tuh nong digendong teh, Mak. Depannya, Mak. Udah. Ribut gua pulang, ribut tadi, ribut. Woi, gua di mana? Enggak kebagian. Anak lu mati, ya. Nah, di depan. Ini lagi, nong ada bini gua. Jangan kabur lu. Udah pada ini. Woi, gua di mana kebagiannya, woi? Lu pakai lu kopek. Kayaknya sih lagi ke perut gua. Emang gara-gara siapa kopek? Kan gara-gara emak. Ini gua mengenyek doang. Menyet ketir udah ketir. Aduh sama aja, tapi enak kan, Mak? Ketir, udah bau bawang. Bawang putih udah bau putih udah nyemut udah. Ini emak masih doyan aja udah tua juga. Ini cuma gua jilat-jilat dulu, gua jilat sama wong enggak. Ini wong parah dah. Lagi muda enggak wong. Nih, aki-aki doyan nih. Mana aki-aki perempuan tolol aki-aki. Atau masa perempuan kok tetenya di bawah? Ntar sih, lu bertiga nih, tinggal gua begini aja. Begini, Mak. Kan ada saya udah pada gede nih. Wah, ada cemburu, aduh ngatur. Cemburu. Waduh, Mpok. Laporan nyasar lo. Mak, Mpok cemburu, Mak. Ya, biarin. Aduh, jangan cemburu, Pok. Apa yang dicemburu udah peyok. Ya, bongkar kartu. Mak emang udah peyot, Mak. Lah, ngomong. Kalau ngomong suka bener nih, enak nih. Mak, nenek. Ini lagi, nenek, nenek. Gua belanja aja lah. Nah, sekarang ke pasar aja. Ya. Kan udah dapat duit, makan belanja. Nah, saya mah di rumah ya, Mak. Di rumah. Ya, Mak. Saya mah minta beliin oleh-oleh aja. Saya paling yang gurih yang ada coklatnya. Apa tuh? Paku halus. Makan. Letak ini. Ya, masuk. Ayo, Mak. Ya, untuk Mak Kocik. Ayo masuk. Ya, rumah Kocik. Bodret. Itu cewek. Yang itu yang satu menang. Yang dua anaknya. Ayo kita tanya, lu mau kemana dia? Ini orang apa bukan ya? Ini orang jadi-jadian ya? Saya teh ambu mene, ambu di Bandung. Oh, dari Bandung. Nuhun. Orang Bandung. Bandung. Bukan orang gila. Bukan. Kanu paminggir, eta bini memang bule. Mak, tah ieu salaki abi ya. Salaki abi mata lu soeh. Hai. Nggak boleh punya bini hai hai hai. Mana punya bini? Kono, ini mah bukan bini, temen. Oh, temen. Ada apa sih? Mau kenalan sama ini? Oh, saya mau kenalan sama nenek. Oh, sama anaknya ya. Emak mau kemana? Saya mau jalan-jalan. Oh, ini anak emak? Anak saya, anak saya. Kok mukanya beda? Bedanya? Bapaknya lain? Bapaknya 6. Buset, jablay juga nenek-nenek. Aduh, nanya ke bapak-bapak. 6 ke 9 urusan gua. Saya antik ngelihat emak. Antik apa? Terbuat dari apa, emak? Ya, dari uli panggang saya, emak. Oh, ditumbukin? Tumbukin jadi saya. Oh. Di rumah beca mah mandor. Itu RW. Nanya ke beca-beca. Jadi anak emak. Atuh gede-gede ngemuat beca saya. Jadi anak emak. Anak saya. Semuanya 3 anaknya di rumah satu. Oh, satu lagi? Iya, di rumah. Semua 3? 3. Waduh, pantesan. Ini anak majikan saya. Oh iya. Pengen kenalan sama anak emak. Yang mana? Yang mana ada yang dia yang suka. Gede atau yang sedang? Enggak, dia mah palanya ada 3, saya ngeri. Tete, tolol. Oh, tete. Oh, kepala. Nah. Kenapa kamu teh ketawa saja? Siapa namanya? Saya Mas Saman. Oh, Mas Saman. Kenal sama Uta? Itu mah gogo juga tolol. Saya sering ngeliat emak dah. Oh, iya. Muka emak nggak asing. Setiap saya lewat kampung Melayu, emak pasti ada mukanya di depan toko. Benar kan? Benar, nggak salah. Nggak bicara lagi aja lu ngomong ketabok lu. Saya. Oh, ini anak emak. Ya. Dia mau kenalan. Yang mana? Terserah dia. Sama orang tuanya dulu. Oh, emak janda. Janda. Berapa tahun? 30. 30 tahun? Ya. Besok ikut saya, emak. Oh, nikah. Ke tukang las. Caplang, caplang, caplang. Iya aja. Kan caplang, caplang. Kok janda kakinya ada dua? Nggak satu mau apa ini? Ini janda pirang. Oh, bukan janda botak. Pirang. Oh, pirang. Pirang botak sama kalau. Mau kenalan? Ya, oh, silakan. Oh ya oke dah. Gua mau mobil truk ini sebelumnya. Ma coba mak kesana dulu mak. Nah kesana mak. Udah berisik nenek-nenek ih, orang mau pacaran juga. Oh, kok berisik mau jadi sini? Anak lewe lagi. Jangan galak kepada anaknya. Bandel anaknya, bandel. Bandel. Tetein aja udah. Mau? Nggak mau. Neng. Ya bang. Boleh numpang tanya Neng? Abang mau kemana kok numpang nanya? Mau nanya nama Neng siapa? Nama saya siapa mak? Oi, kamu nanya ya? Kamu nanya. Saya nggak ditanya-tanya. Tanya mau kagak. Rambut umi nggak kuat. Nama anak ini anak saya Suryati. Nggak nanya ke emak, saya nanya ke anaknya. Ini nanya di lewer. Apa lu plang? Saya mau bilangin ade namanya siapa ade? Nama saya? Ya. Nama saya Arjun. Oh Arjun. Kenapa mak? Ini nama Suryati Ulan Malam Maya. Siapa mak? Aduh, nggak kedengeran. Suryati Lumar Lumar Maya. Mang, mamang kedengeran mang? Kedengeran. Apa namanya? Aman-aman tukang becak. Capang. Oh, namanya Suryati. Cantik ya kayak orang yang mang ya. Suryati Maya, woi. Suryati mah kok dia. Mau gua itu mah Suryati. Ini mah punya gua aja apa kayak lewer. Duh. Pinggir mata gua tologi sakit tologi. Woi, ngejeci 250 tolong. Abi bayaran 80 itu berapa? Gak apa-apa, janda mah. Janda mah gak apa-apa. Gak apa-apa. Neng. Neng. Ya bang. Jangan ngeliat muka emak dia. Saya enak lah muka emak, begini apa mak? Muka emak kayak dodol besupa. Oh, kayak gua kayak ngacak kebingungan. Apakah Neng sudah punya pacar? Belum bang. Oh belum. Belum. Suami juga belum? Belum. Nah ini dia mak. Anak mengantuk ya. Orang pacaran dia muap. Biasa tidur di dok beca sini anak. Neng. Ya bang. Tahu gak perbedaan Neng sama cincin? Enggak bang. Kalau cincin melekat di tangan, kalau Neng melekat di hati. Mak atuh jatuh. Oh Mas Aman. Oh, boleh. Tahu nggak perbedaannya motor sama beca? Aduh, enggak cuma lain kok ini. Beca benjot, motor benjot. Nah kayak gini, plang caplang caplang plang. Abang, jalan-jalan ke pasar baru. Terus? Jangan lupa beli sepatu. Terus? Kalau saya bilang I love you, abang juga bilang I love you tuh. Mang. Kenapa itu si Ambu, Mang? Itu dia kenapa cemburu? Tahu itu mau bencong redeg. Nah, tetangga gua itu tukang cendol. Neng, Neng serius belum punya pacar? Belum, Bang. Serius. Neng, sebenarnya abang sejak pertama kali melihat Neng, abang jatuh cinta sama Neng. Serius, Bang. Berisik di bumbung moa. Ya, apa? Tukang jamu membawa bedak. Cakep. Cintaku padamu datang mendadak. Oh Mas Aman. Oh boleh. Tukang jamu bawa becak. Caplang, caplang, caplang. Woi belum beres. Mana tukang jamu bawa becak bagaimana lu? Aduh bang makan dia jamunya. Si torek, si tolol. Aduh gua ngujinya salah. Masih tukang jamu bawa becak, cuy cuy aja. Neng. Ya bang. Apa Neng mau jadi pacar abang? Ih mau, atuh saya udah ngebet, Mak. Pengen kawin. Gampang, mending dia mau, kalau kagak, lu punya kawin mau nggak sembarangan. Kan lu punya KTP, umur 16. Tenang, Bang. Aduh nembak aja, nembak, Mak. Nembak. Nembak mending ketemu, kok nggak ketemu, aduh acak-acakan boleh nembak mah. Ih, si corek. Aduh kalau Nang udah ngebet gimana, Mak? Akhirnya di mana? Nembak aku pengen ngacet. Aduh, Mak ngomong-ngomong, itu lu udah jangan muncrat begitu. Jorok banget. Gua suka ngaca. Emak gua lagi bunting pengen tokeng, nggak kenapa. Jadi gimana, Neng? Neng mau jadi pacar saya? Mau ya, Mak ya? Mau, Bang. Oh, mau? Serius? Serius. Wah, Mang. Boleh. Boleh, Mang. Setuju ini. Langsung aja kali, Mang. Sini dulu gua mau. Gua matiin nih emaknya. Emang gua tikus matiin. Bang, kan gitu, Bang. Ya hop, udah terus, tinggi gua. Ayo, Abang. Ya, Abang. Pelang. Mas Saman. Iya. Bener, emak janda? Iya. Enggak bohong? Bohong kali. Oh, cakep begini. Jangan bilang dia janda. Emang kenapa? Bang Cendol. Janda mana banyak minyaknya. Janda tukang beca palanya botak. Oh, Mas Saman. Kucing kurus mandi di papan. Papannya si kayu jati. Badanku kurus bukan kurang makan. Mikirin setoran beca belum keganti. Lu mau melulu. Oh, Mas Aman. Oh, Abu. Bapakmu juru tulis ya? Kau tahu. Kau telah melukis cinta di hatiku. Oh, Abu. Oh, Neng Saman. Bapakmu tukang es ya? Udah berhenti. Enggak ada. Siap. Blang. Giring gua udah berhenti. Tuh mati gua di apa namanya? Dibekuin es ya. Udah berhenti. Bapakmu tukang bengkel, emang gua tukang beca ongkos. Mak, udah tua-tua juga pacaran. Oh, boleh. Emang gua apa kuah-kuah makan bintang. Mak, saya mau serius sama anak mama. Boleh, Mak? Alamatnya di mana? Alamatnya di mana, Mak? Di gunung. Gunung mana? Semeru. Jangan pembohong. Ya. Kalau saya main ke Tanjung Pasir, emak Adam gua matiin. Gua kata pada jadi sutradara gua di gunung, tolol. Sudah di gunung, gua mah di rumah Tanjung Pasir. Gunung belah mananya, Mak? Gua mah disuruh sutradara di gunung. Oh, Neng Saman. Oh, Abu. Seumur hidup aku, oh, iya. Baru kali ini aku memegang tangan perempuan. Halus sekali. Bukan halus, seket. Oh, bule. Kenapa rambutnya nggak ada, Mang? Aduh, kok kesurupan dia. Mak, ya, dan ya. Sekarang begini. Iya, Le. Kalau memang anak emak berjodoh dengan anak majikan saya, ya. Emak tungguin di rumah. Ini di mana? Iya. Saya mau datang ke rumah emak. Oh, datang? Iya. Iya, tahu kan gunung? Tahu gunung. Gunung apa tadi? Gunung Becak. Semeru. Semeru. Iya. Iya. Yang depannya ada becanya? Itu rumah gua, tolong. Udah, ya. Udah. Ya, emak duluan. Ya. Nah, saya duluan ya. Apa emak belakangan? Belakangan. Ya, saya duluan. Ya. Ayo ke belakang. Ya, Mang. Ini anak emak. Kok seriawan? Oh, iya dah. Permisi, Mak. Ah. Jodoh ini, kita pulang. Kita tunggu kata si Bulan datang. Ayo, Pak. Nih, kita udah nyampe ke rumah. Ah, udah bilang aja sama bapak langsung terus terang. Iya. Ntar, Mamang assalamualaikum dulu. Assalamualaikum. Salam. Pak. Siapa? Saya Pak Lurah. Arjun. Mang. Sampai. Pak. Jun, Tang. Wih, ceria amat wajahnya. Ih. Oh, dapat kenapa, Tong? Ini masih Arjun jatuh. Oh, jatuh dari motor? Jatuh dari mobil? Bukan. Jatuh saya, Pak. Jatuh dari beca. Jatuh cinta, Pak. Oh? Jatuh cinta. Iya, Pak. Arjun. Iya, Pak. Setelah sekian lama, itu yang Bapak inginkan, ucapan kamu. Kamu jatuh cinta dengan seseorang. Siapa, Tong? Dari mana emang tadi, Mang? Anak sama-sama dari pegunungan, Pak. Mas Aman? Iya. Atau itu mas saya kenal. Kenal, Pak. Masih warga saya itu, Mas. Ayo langsung aja, Tong. Langsung, Mas. Ayo kita berangkat. Ayo. Surati, mana Nong? Nih, bentar lagi. Si bule dateng. Waalaikumsalam. Halo. Mak, ada siapa rame amat, Mak? Waalaikumsalam. Emang kenal saya? Ah, tuh ya pendukung saya ini dulu. Iya. Saya nggak sendiri, Mak. Iya. Oh iya. Ini anak saya. Udah kenal sama anak saya? Udah kenal, Mak? Udah. Iya, begini saja, Mak. Iya. Katanya tadi anak saya pulang. Anak saya katanya jatuh, Mak. Iya, jatuh. Saya tanya jatuh dari motor bukan, dari mobil bukan. Iya. Katanya jatuh cinta. Yang anak saya. Ini anak Mak yang mana, Mak? Ini cucu. Oh. Cucu ini mah. Enggak. Kalau lihat orangnya aja kayak begitu. Iya, kan saya sendiri. Iya. Iya, ini. Ini begini, Mak. Iya, Pak Lurah. Kalau memang anak saya sudah saling kenal dengan anak Emak, iya, Pak Lurah. Ya kalau bisa Mama, ya kita lebih dekat lagi gimana gitu, Mak, untuk menjalin tali keluarga gitu. Oh, mau lama. Iya, ini Emak anaknya apa cucunya? Ini cucu saya. Oh, berarti harus ada walinya? Ada. Sekarang ini Pak Lurah. Iya, Mak. Sebelum menerima pelamaran mungkin bapaknya dulu. Perlu makan dulu kan? Kok ngerti kalau saya belum makan? Udah, bandeng udah ada, ikan ada, sayur ada. Nah, bandeng saya demen nih. Ya. Sayur, nasi, salon makan. Masuk. Sayur, nasi, salon makan. Saya mencetak undangan dulu. Undangan dulu saya 5.000. Ikan tongkol sekilo, bisa ngambun sesisir. Itu berapa duit, Mak? Itu habisnya 25 juta itu. Kalau bilang bukan warga saya, ini pemerasan ini. Siapa pemerasan? 25 juta pisang sesisir. Bukan lurah yang bayar. Oh iya. Ini lurah. Kita makan dulu. Ya. Pisang ngambun sekilo, sesisir dan dihabisin. Kesel. Nah, undangan 5.000. Ikan sekilo, pisang ambon sesisir. Lah tamunya berapa? Tamunya banyak tamu, Mak. Berapa ribu? Mau dilamar, Mak, anak emak. Iya. Belajar nyanyi gambang dulu, pasti diterima. Kalau udah bisa. Bisa dia, Mak. Bisa? Iya, makanya belajar nyanyi gambang dulu pasti diterima. Terimanya? Iya, diterima sama tadi siapa? Pacarnya. Oh, pacarnya? Iya. Nggak ngerti ah. Iya, nggak ngerti, gua juga bingung. Dan Neng, udah makan, Mak. Ini gitu dong, lihat ini coba kalau mertua lu lihat dah. Iya, takutnya dihabisin lah ya. Iya, dulu sini dulu, gua mau beres ini dulu. Yo, ini bingung tuh. Yang mana nih pisang nih sesisir nih? Mahal pisang sesisir. Waduh. Mahalnya berapa duit, Mas? Hah? Pisang? Iya. 5 juta sesisir. Aduh, benar. Ikan tombol sekilo 5 juta, baru udah 10. Tenang. Tuh, ikan tongkol mahal. Pasti jadi lurah, Bang. Kan udah gede. Lu jadi. Jadi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya lagi pusing nih, ketemu mikirin pisang sesisir gue nih, cengambon. Berapa dulu? 5 juta pisang, ikan tongkol sekilo 5 juta, ada 10. Undangan yang 5.000 berapa itu dari 1.000. Assalamualaikum. Oh, mikirin pisang, Mak, bikin pisang sih gua. Nih, saya bawa oleh-oleh buat Mak. Apa sih? Atuh duit. Yang namanya anak saya. Kali kuping gajah lu. Udah gede kan anak saya, Mak? Kuping gajah udah mesin kono setengah kilo. Kuping gajah? Iya. Udah dikit amat. Ji, yang penting cukup, Ji. Pisangnya mahal, Mak. Saya diangkat jadi juru tulis. Ini habis, eh. Oh, ini lurah bakalan. Oh iya. Ya, saya. Mandor bose. Mandor bose. Mandor Gaper. Pokoknya kalau jadi mandor BK di warnanya putih warnanya. Begini, saya. Gue juga tadi mau ke rumah lu. Mau nyusul saya, Emak. Iya, undangan gue udah bikin. Emang emak mau pesta? Iya, mau pesta gua. Oh, emak mau pesta? Nggak usah khawatir, Mak. Gua pusing parah, saya. Pisang doang sesisir 5 juta, saya. Mana tamu banyak ribuan. Cukup bagi tidak sisir, saya. Emang Mak mau pesta siapa sih lato-lato yang mau kawin? Si Suryati, saya. Si Suryati? Iya. Anak saya? Iya, saya. Astagfir, enteng jodohnya. Iya, lu main enteng jodoh nih yang pusing gua, saya. Pisang saya itu di 5 juta. Pisang lagi ya. Mahal. Tongkol 5 juta sekilo itu. Sama dia nih abang ini. Iya, mutangnya. Yang jual pisang. Iya. Aduh bang, jual pisang mahal amat. Aduh, belinya di luar negeri nih, Mas. Nih kapal yang mahal. Di sini mengarah ke Ambon, di sini mah, dicarinya di sini lu. Kurang bagus emang bener mah. Sama orang mana mah anak saya kawinnya? Biar ya, orang kaya. Orang kaya. Mobilnya kayak hijau-hijau datang kemari saya. Mobilnya hijau, bannya hijau, peleknya hijau. Waduh. Hijau semua. Atau nanti kita ke rumahnya kapan mah kita ke rumahnya? Di kamu udah di sini, saya. Ada di sini. Iya, saya. Dimakan. Besan saya. Iya. Aduh, calon besan ada di sini. Saya. Cuci mulutnya bapak-bapak pisang. Mahal. Pakai timun apa air keras, Pak? Panggil saya jangan cepet lagi, juru tulis. Kurang amat. Kurang. Mas, saya kenal, Mas. Panggil dulu ya. Iya. Ini anak abangnya tua. Iya. Enteng jodohnya. Waduh, makanya lu gua nggak kasih pakaian seperti kayak kemarin, karena anak gua jangan sampai tahu iya. Perbuatan kita. Belum? Lagi makan gak kobok dia. Gimana sih Suryati? Mak, masak apa itu pada nyelap begitu ke gigi? Tongkol tinggal tulangin doang lewe. Makannya dong. Kirain saya mah itu yang dibungkus daun pisang, ikan yang mana, Mak? Iya. Mana besan saya? Oh, no. Dulu pisang gua pikirin. Pisang Ambon sesisir pikirin. Serah. Mak, ini bukan perkara pisang, Mak. Bukan perkara pisang, Mak. Bukan perkara. Saya mau tanya mana besan saya? Ini mah jangan ini ngapain sini? Dulu. Bisa saya tuntut, Mak. Gua tuntut, tapi pisang gua sesisir. Ayo, pisang Ambon mahal. Saya mau lihat besan saya. Mana ini? Ngapain ini orang ada di sini? Mau ngapain, Mak? Jangan bohong ini. Enggak ada. Nih dengerin gua, enggak ada. Bilang undangan pisang. Di sini ini, Mak. Bagaimana mulanya ini? Dulu saya ini besan. Mertuanya si Suryati. Neng, sini Neng. Ini mantu gua. Mantu gua. Ini mantu gua. Ini mantu gua. Waduh. Bang, atau batal saya calon juru tulis ini. Si Suryati mana si Suryati? Itu mantu gua. Ini anak gua. Anak gua macam-macam. Si Gopar, mana lu? Ini apa urusannya, saya? Gua pisang, saya bingung pisang, saya. Ini apa urusannya, lah? Ma bilang calon besan saya ada di dalam. Kenapa ini si lurah ada di sini? Ma jangan ngomongin pisang, jangan ngomongin undangan. Usir saya. Apa nih? Pelan-pelan 30 juta nih. Gua belum bayar gua tuh 30 juta. Di sembarangan, lu pisang saya sisir kok bingung. Pisang saya sisir, pisang berduit, pisang sisir. 5 juta pisang. Pisang saya sisir 5 juta. Undang orang di sini, Mak. Ya dulu gua bingung ini apa sebabnya, saya. Waduh, ini lakinya kali ini. Ini saya tuang air sih. Ma, ini si lurah musuh saya. Kalau mau tahu, kenapa Ma pakai ngundang-undang si lurah? Musuhnya dari mana, saya? Ini musuh saya, Ma. Ma, ini si bosnya adek saya, Ma. Apa? Ini si bosnya adanya Pak Lurah. Ini Ma tukang beca dari mana? Oh iya lupa saya. Ini kenapa lu berantem saudara? Sebabnya apa sih? Justru saya mau cari tahu, Ma. Ini kenapa bisa ada? Ma jangan ikut campur. Ini undangan 5.000 pun bayar pun. Kesel pisang selesai. Menjaga pada duduk di sana. Kalau pisang datang bagaimana gua nih kalau pisang datang? Ini tahu nggak? Rusak keren, rusak besok bikin lagi mahal, saya keren. Segini berapa nih? 700, saya keren, saya. Ma ini beca jangan sampai saya bakar. Bakar dah lu, habis semua. Gua diem di mana aja, cicawar. Ini si lurah jangan ada di sini. Lu kenapa cicawar? Kesenangan lu, gua makan pisang sesisir. Si bule jangan ada di sini. Ah ini calon bini gua. Lu kapan ngomongnya? Aduh udah jadi ge. Kemarin bisikan dulu. Bayar pisang sesisir, bayar. Kalau calon suami bayar. Ajakan gua sesisir. Bagaimana saya mau bayar pisang dia pantatnya aja belang sebelah? Emang gua toke. Tolong. Boleh gua mau dikemanain? Ayo dah si Gopar gua tabok lu. Si Gopar si Gopar. Ada apa? Jangan suka ribut. Ini kan lurah ada lu. Abang saya, ini saya abangnya. Iya, bego bener. Tuh, bego bontot. Tolol. Dia jadi lurah, saya bilang dia jangan naik lurah. Saya yang jadi lurah. Kenapa dia nyalon lurah? Bukan begitu. Tertulis, Pak. Hei, saya banyak ini banyak yang milih siapa aja. Ya dia yang milih ya lu ikutin. Nih, saudara lu jadi lurah lu enak. Lu kayak ragu nyem mobil tuh bakal kondangan ke anu kan dibagi serebet ya. Ampun nggak ada nih. Ampun ini serebet siapa yang enak? Bapak Musmi yang enak mah. Nih pisang sesisir saya. 5 juta sambun, nah pesta gua. Mak, serebet, apa itu serebet? Apa itu serebet? Ikutin yang mulut serebet apa? Masih maling tuh, Mak. Lu bukan bingung. Lu bukan bingung nggak? Lu kenapa nggak tahu leh? Saya sekali suara enak udah jadi pakai ak. Saya jadi apa? Ak. Bodoh amat, apa? Orang kelelep lu. Saya mah nggak senangnya, saya bilang dia jangan calon. Saya kan dikenal sama orang, si Bose. Tapi dikenal nggak saya? Lihat dulu pandangan lu bagaimana, saya. Pantas kagak katanya lu nggak sekolah. Pandangan pertama, Mak. Hidung lagu tolong. Cek, lu nggak sekolah, sih. Kalau orang nggak sekolah mah bagaimana kami milih di kampung gua RT nggak sekolah peloyo. Ajarin, Mak. Ajarin, Mak. Gua jadi milih saya dulu. Hah? Milih di mana? Milih nggak kelihatan di mana bendera lu? Nah, saya kasih duit yang 200.000. Nih, jigoh juga. 200 di mana no? No kader mampusin no kader no. Lu kasih berapa ini? 200. Mana nih 2.000? 3 lu. Gocengan bohong. Gocengan 10. Itu beli pelek. Cuma pelek udah beli kan dulu juga deh. Kan saya nikahnya sama dia. Iya, bego. Udah, bisa jangan suka berantem. Jangan gua merugi dan nggak apa-apa bisa, gua merugi nggak apa-apa. Saya menanyakan ini kemana besan saya, ada ngapa sih lu ada di sini? Gua nggak tahu ini saudara lu jadi besan lu. Besan saya mana kata mak? Ini sih. Besan lu saya. Bagus saya minta saya motor saya. Gua rugi saya, rugi. Berapa gua belum bayar? Udah Ji Bose. Lenong nanya apa sama Lenong? Lenong ngomong banyak-banyak film di rumah. Film 3 biji banyaknya. Film mau pagi jam 6 film gua. Di 300 tolol. Lenong 15 juta enak mampus gua. Udah makan belum? Udah makan belum? Pengejek pedengkel panjat film banyak amat gua. Aduh panjat. Itu aja orang 60 orang sih. Banyak amat banyak 60 yang keluar. Yang keluar namanya 30, kemana 30 habis ya. Banyak amat lu. Lo dibayar nih bro. Bukan begitu. Jadi kapan kan banyak ngundang ini. Aduh gua ngundang bukan film aja tuh teman dia 3 hari 900. Lenong 3 hari gua dompet setengah. Bisa rumah gua diukur. Film banyak ya. Dari banyak-banyak nggak makan, ayo puasa. Oma Irama banyak-banyak nggak makan. Nah megangnya doang 3 biji makan. Ye, ngerugi. Tapi nonton banyak. Banyak sih. Itu apa? Daring Dharma. Lu tau nggak Daring Dharma? Ah, ini Kiam Sang Tang Tang. Nah, Kiro Sabang mah belum gua panjerin dulu. Kiam Sang Sang Tang. 300, uang filmnya begini aja. Begini aja. Gue film udah dak dikit. Jadi gua kasih makan nggak mau. Nenek-nenek tuang nonton juga nenek-nenek. Ah dia film demen gua Beri gua kasih kopi nggak mau embung katanya. Gua angselin ke layan nggak mau Beri. Udah seh, jangan suka ribut malu malu. Pisang pikirin saya. Pisang gua mesti sisir pisang gua. Bukan saya jadi pengen. Pisang sih, bobo. Lo bilang ke si Lurah lo. Udah saya jangan ngucap ke ribut sih. Gua sewot aja nggak si Lurah. Enak sih, kalau saudara jadi Lurah lu susah enak sih. Nih, percaya. Lu mau pesta nih, kondangan, bawa tetamu, bawa tetangga, minjem mobil Lurah, los bang. Gak gua minjem itu. Lah cari kamar los bang, minjemnya. Minjem apa? Yang los bang, nenek. Kurang ajar nih. Emang lah. Saya makan mobil los bang. Buktinya gua lagi gonceng mobil les, kalau di kayu mana hujan gua. Udah kayak burung begini ayah. Artis kehujanan, tolol. Gua di depan begini aja dengan gua. Sial deh. Masa saya diajarin motor mobil los? Aduh, hujan bukannya burung kabut bisa santai. Tenang aja. Gua udah begini aja bini gua. Kata si Desi mampus gak mau. Lari angin sih, kamu udah kacang, mobil lain nggak kehujanan. Anak lucu, gue mau mampus. Musim hujan, saya bilang jangan berangkat dulu, kenapa berangkat? Orang nggak bawa mobil panter, Areos kayak apa? Bikin tolol aja nih, enak nih. Aduh los bak mau Areos. Maulud menurut gua. Mobil los bak. Apa sih lu ngasih pulang dulu? Kehujanan batal. Batal perkawinan. Rugi gua, rugi, rugi. Ganti gua. Saya minta pendapat dari emak, sama dia emak saya nggak bakal bisa nasihatin mak. Kalau satu-satunya emak mungkin bisa. Udah sih, ini emak curhatnya beri saudara, lu akur aja. Perkawinan bagaimana sih? Emang anak saya ada mana anak dia? Iya. Yang mana anaknya? Loh, jadi. Ini ponakan lu, seh, ponakan lu. Ini ponakan lu, ini ponakan gua. Tuh, coba. Itu abang anaknya si Lurah. Makanya dia akur-akurin kasih tahu pacaran sama dia. Dari masih saudara. Saudara nih. Berarti nggak boleh. Nggak usah kawin lu biarin lah, lu nggak usah kaceng. Dari tadi lu mau bilang. Wah, dari tadi udah lu nggak mesen pisang lah. Udah mama, udah mama, udah mama. Pisang gua mau pisang dari tadi gua bilang lu. Pisang sisi membayar. Gampang lah mama. Gampang 5 juta membayar. Ini gua pisang ini mikirin ini. Ya udah mak, sekarang begini. Iya, Cek. Lo tong, ini Aden. Lo jangan kawin sama Aden lo. Karena ini saudara. Saudara, nggak boleh, Tok. Lo masih saudara benar. Satu darah. Nasihatnya betul nih. Nah, ya, sekarang karena ini anak pada pacaran, ini akibat kesalahan gua. Coba kalau gua nggak datang apa jadinya? Syukur lu menyadari. Akhirnya anak jatuh kawin tuh. Sekarang gua sadar dah. Gua saudara yang mudaan, gua minta maaf. Iya dah. Gua salah, emang gua serahkan. Oh. Iya. Rah, gua udah terlanjuran nyebut jurtulis, angkat gua jadi jurtulis ya. Waduh, lu nggak jadi lurah sih. Saya jadiin aja sama dia. Apa Gua yang bikin punya banyak nih gini. Iya. Nah, mau gua pikirin dah. Biar bagaimana dia datang. Ayo dah. Bawa.